Gents muito boa tarde, muito boa tarde, muito boa tarde, muito boa tarde. Mentira de Ulisses Correia Silva e governo de Cabo Verde. Kampani inglesa EasyJet ka ten nada a ver ku loucura di governo di Cabo Verde. N ta torna ripiti, kampani ô konpainha EasyJet britâniku ka ten nada a ver ku inkonpetênsia di nos governanti. Tudu nho nhos konpartilha es vídiu, N ben mostra nhos kuzê ki sta ta pasa. Tudu algen pa konpartilha es vídiu li. N ta lé es notísia ali la li si li ki governu di Kabu Verdi sa ta faze propaganda ku EasyJet. Ulisses Correia Silva, Anos nu ka vota na bo pa u-m faze propaganda ku EasyJet nau. Abo bu falaba di TACV, bu falaba di Lofslander, Icelander, tudu kes empresa ki kunpra TACV. Pamodi ki EasyJet ka ta kunpra TACV? É kel-la ki é kiston. Ulisses, des bes inhu ka ta pasa nau. Governu di MPD des bes es ka ta. Djenti, N ta garanti nhos ki des bes nu ten ki fika riba des. Tudu algen konpartilha es live li pa ben sklaresi nhos kuze ki sa ta pasa ki Ulisses i governu di MPD sa konta mintira. É un governu manipulador. 9 anu e ka danu avion, agora na 7 mes ki sa ben traze EasyJet. Ker dizer, e ka tene alternativa, e ka tene. Ulisses sa ta vive di mintira, mas mintira, mas mintira, mas mintira, mas mintira. EasyJet é un empresa privadu. Nhos sabe? É un kanpania ingleza, el é privadu, el ka ten nada a ver ku guvernu di Kabu Verdi. Guvernu di Kabu Verdi ten a ver ku TACV, ki é 737, kel un avion ki nu ten. É kel-la ki é prugrama di guvernu. EasyJet ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. N sa ta garanti nhos serteza absolutu. Nton nhos ba ta konpartilha es live li, djent, nhos ba ta konpartilha pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Nhos entra nhos konpartilha es live li, djentis. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu nhos konpartilha pamodi N sta li pa N trabadja pa povu di Kabu Verdi. N ka sta li pa dodisi des guvernu. Es guvernu li é un disgrasia di Kabu Verdi. E ka tene alternativa inda sa ben konta mintira. Ker dizer, es el e ka tene di dau, e sa ta fla e sa dau. Ago e sa dau ku empresa di otu país? Kuzê ki EasyJet ten a ver ku Kabu Verdi? Djentis, ka N ta ben fala nhos di presu di bilheti i tudu mas, ok? Tudu mundu pa konpartilha es vídiu li. N ta pidi favor pa tudu mundu konpartilha es vídiu li, purki di Ulisses, Ulisses ka tene vergonha na rostu. MPD ka tene vergonha na rostu. Gosi di gosi sa ta ben ku kanpanha di EasyJet. Abo vou pa Merka ki 2024 ki fla bu tinha fika ka ten. Nhos toma vergonha na rostu governo di MPD. Ok djentis, N ta pidi pa tudu algen konpartilha es vídiu li. Pa tudu algen konpartilha es vídiu li, favor djentis. N ta pidi pa tudu algen konpartilha es vídiu li, favor. N ta pidi nhos favor pa nhos konpartilha es vídiu li. Pa tudu algen konpartilha es vídiu li. Purki nu ten, djentis ali. Si nu ka luta, Ulisses ta manipula povu. Pamodi Ulisses ka tene alternativa pa Kabu Verdi. El ka pode sa ta ben konvenseu ku mintira. Un guvernu ta ben konta mintira. Un guvernu di mintira, di manipulason, di propaganda. En vez di sa ta pensa na midjora TACV, agora el sa mexi na empresa ke ka ten nada a ver kel. Abo kuzê ki EasyJet ten a ver ku guvernu di Kabu Verdi? Suxadera propi. Djentis, el kel guvernu li dja, dja é kada vez más es ta mete kabésa más na lixera. Es guvernu li es mê ki sa ta tonba ses kabésa. En vezis di es sa ta djobe alternativa pa nu ten vou a sériu, es es sta na propaganda. Ker dizer, es ka tene soluson, es sa ta ben go kria, ker dizer, é varinha májika. Ah, ah, el, el, Kabu Verdi mesti tomadu midida kel. É pur isu ki Trump é, é obrigadu Natalino Carvalho. Tudu algen ki sa ta entra live pa skreve FC7 pamodi kel FC7 ta fadiga-s, kel FC7 ta doda-s. Kel FC7 ta baradja-s pamodi es ta odja pamodi nos nu sta li é ku Francisco Carvalho rumo a vitória 2026 maioria kualifikada ku PAICV. Tudu algen pa konpartilha djents. Ulisses des bes igo bu ka ta pasa. Akredita pamodi nu sta li. Ulisses des bes nu ten ki e fla nos é milísia. Ok, anos é milísia, nu sa ben kontrola redi sosial pamodi mintira dja sta bon. Di mentira dja sta bon É mama bua É li ka mama bua Ulisses Ulisses ke mama pa bua Ulisses ka ten mama bua li Li des bes nhu ta fika la pa rua Djentis pa tudu mundu konpartilha es vídiu Pa tudu mundu konpartilha es vídiu Di mama bua Ulisses Correia Silva Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li djentis. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li di Ulisses Correia Mama Bua ka ten mama bua Ulisses Correia Silva ka pode konta más mentira Ami N ka sa ntende es guvernu li Abo bu ka tene soluson bu sa konta mentira Abo kel é más prubléma ki Ulisses kre kria-nu más prubléma Abo óki koza sta mal bu ten ki ta Fala kuzê ki sta ta pasa, non du fika ta traze un kuza ki ka izisti. Ulisses, é un nason ku tene na mon. Guvernu di MPD, nhos para kes dodisa, nhos tene, nhos tene familia, nhos tene kriansas, nhos tene uh, jovens tudu perdidu, nhos tene un país sen trabadju, nhos tene i, i, sen transporte, Nhos tene un país tudu baradjadu, dívida interna, dívida externa, un país diskontroladu, sen justisa, sen nada. N ta mostra nhos ki Ulisses Correia Silva sa konta mintira. N ta poi primeru, nhos ta lé. Nhos ta lé purki é propaganda ki es sta nel. Nhos odja. Gentis, nu ta, Cabo, xa-m lé kel notísia ka N ta traze kel parti ke poi li sini. Cabo Verde Express. Nhos odja. Nhos odja, para N poi nha óklus, no N dei nha óklus. Nhos spera li, jenti. N ben lé notísia. Tudu mundu konpartilha. A companhia aérea britânica EasyJet vai passar a operar, vai passar a operar voos regulares para a ilha da Boa Vista. Kabuverdianu ka ta ba Boa Vista. Xa N ba ta papia ku nhos ki ta ba Boa Vista é turista. Santiago e São Vicente a partir de Lisboa e do Porto, reforçando assim a conectividade aérea entre Cabo Verde e Portugal. Ok? Dja nhos oia notícia, ka? Xa N ben papia ku nhos li sini. Ulisses Correia Silva é ke mete Cabo Verde na un disgrasia. É ka tene alternativa. Gosi li, kuze ke ta ben faze? É ta ben faze un negosiason di porkaria di ileiturarista na undi ke so pa kanpanha. Na, pamodi ki Ulisses ka rezolve prublema di avion? Desdi 2021. Pamodi ki Ulisses ka rezolve es prublema li? Gentis, na 2020, 2016 a 2016 a 2021, TSV foi privatizadu pa Lofsilander. Nos tudu nu odja kel dadu 51 pur sentu a Lofsilander ki é un grupu di Islanda. Es traze avion, 2 Boeing ô 3 Boeing, no nu koia voo. Ano nu koia voo di di Lofsilander ki es es troka TSV nomi pa Cabo Verde Airlines. Cabo Verde Airlines bu ka sabe si é TSV Un enpreza fika ku dos nomi. Dispos, es fai sa ta ben kria un enpreza pa faze vou internu na Kabu Verdi. Es es atxa ki troka di nomi o kria enpreza é soluson. Nau, é ka keli ki é soluson di Kabu Verdi. Soluson di Kabu Verdi é pa ten aparelhu ta vua na seu di Kabu Verdi. E prublema sta na aparelhu pa vua. Prublema ka sta na troka nomi, faze publisidadi, ba tilivizon, ba jornal, promete kantu bes Ulisses Correia Silva é mentirozu. Kantu bes ki Ulisses Correia Silva prometenu faze faze publika na jornal ki i na tilivizon dadu ki vou pa Merka. Kantu bês ki nu ten voo pa Mérka? Tanbê prometeba voo di Paris pa Kabu Verdi. Kantu bês ki Ulisses promete voo di Paris pa, pa, pa Kabu Verdi? Voo pa Roterdam. Kantu bês ki Ulisses promete na 2000, na 2024? E promete voo, nu ka tive ninhun voo. N sa ta fla nhos go, kel-li 2024 ki e promete. Pamodi mi N ta lenbra ke ti bilheti es bende sen avion. Es bende bilheti sen avion pa vua. Kuzê go ki sta kontise? Nhos oia li, EasyJet, EasyJet, N ta ben mostra nhos kontradison di Ulisses. EasyJet é un enpreza ki bu ta vua, é, é voo turístiku, é voo pa turista, é voo ki bu ta vua ku un carry-on i ki un bolsa na kosta. Di kada maleta ki bu ta poi é 300 i tal dóla, 300 i tal euro. Sugundu informason ki algen ba tenta viaja nel, 300 i tal dóla di kada un bagaja. Si bu ben ku 3 maleta, so di maleta i osa na 900 dóla. Sen bilheti ki bu ta kunpra. Nhos ten noson kuzê ki N sta papia ku nhos? So ben. Agora, sta un kiston li si ne. EasyJet ta vua ku pasajeru turista. E ka sa ta ba transporta pasajerus di Kabu Verdi pa ben pa Kabu Verdi ku kel presu di bilheti. N ta ben mostra nhos presu di bilheti. EasyJet es fla ali presu li si ne. N ta poi li si ne. Agora nu ta ben entra kontradison gosi li, gentis. Nu ta ben entra kontradison gosi li. Ulisses Correia Silva mesti para des mintira. Nhos odja, gentis. E Lisboa, Praia, 7 kontu. E Lisboa, São Vicente, 7 kontu. Lisboa, Boa Vista, 8 kontu. 8 kontu e tal. Lisboa, Sal, 9 kontu. Porto, Praia, 8 kontu e tal. 8 kontu e 600. Porto, Lisboa, e, e 8 kontu e 900. Agora não é nem euro. Lisboa, Praia e, set, e 77 e 49 euro. Lisboa e São Vicente e 77 e 49 euro, e euro. Lisboa, Boa Vista, 83 e 49 euro. E Lisboa, Praia, Lisboa, Sal, Cabo Verde é 90 euro. Nhos ba ta lé. E Porto, Porto Praia, 86,99 euro, 90, 87 euro. Porto Praia, Porto Boa Vista, 89 euro. Gents, nu para li sini, nu para li sini, nu fala. Ulisses Correia Silva es sa ta manipula informason ki kes vou li, presus di vou para Kabu Verdi, nhos fla-m li, bu ta kridita ki presu di vou pa Kabu Verdi ki EasyJet sa ta faze pa transporta imigranti 77 euro? N sa faze nhos pergunta. 77 euro pa Praia, Lisboa Praia, 77 euro Lisboa São Vicente, e 83 euro Lisboa Boa Vista, e, e, e 90 euro Lisboa Praia e Sal, e 86 euro Porto Praia, e no, 89 euro Porto Boa Vista. Agora nem para nem faze conta goli pamodi. Kuzê ki ta kontise? Gentis, nton, en primeru di tudu, pa tudu kes algen ki ta fla ki Francisco sa konta mintira. Francisco fla ki el ta poi vou dentu di Kabu Verdi pa 5 kontu. Agora nu odja. Lisboa, Praia, 7 kontu i 700. Praia, Sal, 5 kontu. Ta da o ka ta da? Gente, nós tudo nu vota na Francisco Carvalho pamodi nu sa ta da es é sa ta da prova ki Francisco tem razão. Pamodi abo si bu tene Lisboa, Praia, 7 kontu e 700. Bu tene Lisboa, São Vicente, 7 kontu e 700. Um voo di 4 hora di voo, Praia, Sal é 40, 35 a 40 minutu di voo. Kalsu kalsu. Djentis, nhos odja un koza li, Francisco Carvalho ten razon. Kel-li é ku EasyJet, é ka ku. Pamodi ki agora el ta poi EasyJet? Nu para li nu faze konta pa nhos odja. EasyJet é 7 kontu i 700. Nton kel avion di TSV ka ta voa. Abo kenha ki sa ta ba munta 737 avion di TSV ki é 50 kontu, 40 kontu pa bu viaja Purtugal o 30 kontu Purtugal Kabu Verdi? Abo ku vou ku vou 7 kontu i 700 abo TSV pode fitxa porta. Gente, Ulisses dja bira komédia. Ulisses desdi ke ke txupa dedu na bolu, ke sirvi bolu ku mon, kabesa dja bai. Es governu li kabesa dja bai. Agora nhos imajina, es es tene vou Praia Portugal é 30, 30 e tal kontu, kuazi 40 kontu. Agora go es sa ta promove EasyJet 7 kontu e 700. Gentis, EasyJet é un kanpani lost cost, ki é presu baratu, ki ta faze vou, é un enpreza ki kel-la ki é se objetivu. Bu ta viaja ku un muxila, ku un carry-on, é vou turístiku. Mo ki kel vou ta funsiona? Xa-m fala nhos mo ki kel vou li ta funsiona di EasyJet. EasyJet ta faze vou akordu a a turismu europeu na Kabu Verdi. Normalmenti é kes próprios turistas, maioria britânikus, pamodi é enpreza di Inglaterra, britâniku ki sa ta ba pa Kabu Verdi pa kes hotel Riu i hotel i Stefanina, hotel i hotel i tudu kes hotel ki es ten dentu di sal i Hamilton, tudu kes tipu di hotel ki es ten dentu di sal, kes monti resort ki es ten dentu di sal. Nton, ael el ta presta un sirvisu di transporta kes pasajeru turista pa sal i Bovista. Agora, gosi li, el sa ta fla ke tene vou regular pa Kabu Verdi na 77 euro. Si TSV tene na 30 i tal, 40, 40, 400 i tal euro i 300 i tal euro, gentis. Ah? Dja nhos responde-m. Un algen pidi-m pa N pô-l na live. Un algen pidi-m pa N pô-l na live ki manda mensajen gósi. Gente, Ulisses Correia Silva, Ulisses Correia Silva ka tene soluson pa Kabu Verdi. Agora nu para li, bu ta toma avion. N sa faze un, un posibilidadi. Ami N trabadja na aviason. N ten ma konhisimentu di transporti aeriu na Kabu Verdi di ki Ulisses Correia Silva. Ainda ki se mudjer ta traba, nu ta trabadjaba djuntu na TSB. El é kumisária di bordu Elsa Soares, ami N ta trabadjaba na front office i na CCO. Ma li ka ten nada a ver ku se mudjer. N sa so ta faze un referensia. Se mudjer é boa pesoa, N ka ten nada kontra Elsa. Elsa, mi N ka ten nada kontra nho. Ma maridu di nho ki nhu tene, kel é un maridu ki sta dodu propi, kel é ka bon di kabesa. Agora nu ben faze es analisi li. Abo un bu ta paga un bilheti 7 kontu pa bu sai di Purtugal pa Kabu Verdi? Nhos responde li. Gente, nhos kai na real. Bu ta paga 7 kontu di Purtugal pa Kabu Verdi? N sa faze nhos es pergunta li pa nhos intende. Agora, na pakoti turístiku, nu ka sabe ki kontratu ki es ten ku otéis, nu ka sabe kuze ki ki negosiason sa pur di tras di es presu óra ki es ta traze un turista ku un muxila. Abo si ben, bu ta, ok, bu ta kunpra un bilheti 707 kontu, 77 dóla, 77 euro ki digo. Dispôs, kantu maleta bu ta ben kel? Bu ta ben ku muxila, ki é kel ki es ta da-u. Agora, anos nu ten ki bai ku 3, 4, 5 maleta. Só na presu di maleta bu ta kanba mil i tal, ta 1500 dóla só na presu di maleta. Agora, nhos odja un koza li. Abo dje presu di maleta ka ta konta pamodi presu di bilheti ku sa ta kunpra ka. Na fin e ta dau tudu na bu bolsu. Abo sa kunpra un bilheti, ki vantaja ten? N sa ta fla si kontisi. Ki vantaja ten? N sa fla pamodi kel algen ki ba djobe bilheti e fla Alex. 2 maleta ku koiza bilheti saí-m kuazi 1000 dóla. N fla-l, modi? El fla-m, sin, kuazi 1000 dóla, 2 maleta ki es kobra-l, kuazi 1000 dóla. El fla, nha maleta nen, nen es ka peza maleta. Maleta é ka 36 kilu, é maleta, maleta ten ki ben 36 não, modi ki es fla-l? I libra. Maleta ten ki ben pezu mas poku ki kes maleta ki ta ben na pezu di vou regulares mesmu. Nton, kuzê ki ta kontise? Es ta bende-u bilheti 700, 700 dóla, ok, es ta bende-u 700 nau, 77 dóla. Agora, ba Kabu Verdi. Ba Kabu Verdi ku muxila na kosta. N sta faze un soluson, ka? Pamodi ora ki un turista ta ba Kabu Verdi, Kel kanpanhi li é pa promoson di se própi enpreza, é pa promoson di tanben di kel turismu europeu ki sta na Kabu Verdi. Pamodi é kadeias otelera, é ka ten nada a ver ku povu di Kabu Verdi, ku ku imigranti ku ba vizita família. Ka kel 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 pakoti ki izisti na EasyJet é ka ten nada ki ta identifika ku Kabu Verdi. N ta fla nhos klaru, djentis. El ka ten nada, pamodi bo ka ta viaja ku muxila, bo ka ta viaja ku un carry-on. Nen pa bu, pa, pa bu sai di Merka pa Purtugal, bu ka ta bai ku un muxila. N ka sa fla Kabu Verdi, nau. Si ami N sa Purtugal, N ten ki bai ku un dos maleta. Abo sabi mo ke nos nu ta viaja. Turista, ora ke poi un muxila na kosta, turista ta poi dos kalsa, dos short, 4 t-shirt. La e pode ti ba kunpra un t-shirt kes no stress o tartaruga o koisa di Kabu Verdi. E fika na hotel. E ka ten prezenti pa leba ningen. E ka ten stress ku ningen pamo e pakote. Un turista ka ta kunpra un bilheti di pasajen pa ba Kabu Verdi pa ba djobe hotel. E tudu e un pakote. Nhos ta ntende? E ten otokar na aeroportu ta spera-l pa leba-l pa hotel. Nen taxi es ka ta munta. Nen dinheru na taxi ka ta entra. Pamodi hotel e tene se se otokaru tudu ta spera sin ki es sai di mi. N ta fla-u kuma N tivi na Bovista e na Sal. N odja kela i taxista kritika kela. Pur purke ki avion ta ben karegadu di turista, taxista ta sta un fila di taxi sen un turista pa munta taxi. Kel turista ta kes turista ta entra tudu na na kes uma otokaru ki ta leba senti tal pasajeru e otokaru di fila ki ta leba-s retu otel. Es tene otel pagu, kumida pagu, tudu kuza dentru di otel e pagu. Agora, kel bilheti e parti des prujetu li di divulgason di turismu na Kabu Verdi, ma e europeu. Agora, kuze ki Ulisses Correia Silva sabe na se kabesa? Komu e ka tene alternativa pa vou na Kabu Verdi, sa fla vou internasional, nka sa fla vou na Kabu Verdi, po nu ka tene vou dentru di entri ilhas. Kel avion ka sa ta sai di Bovista pa ba pa São Vicente. Nhos repara, kel vou é se li, Praia, Lisboa, Praia. Kel avion ki sai Lisboa, Praia, ka sa ba Sal. E ka sa ba Bovista. E ka sa ba São Vicente. Kel vou ki sa ta sai Lisboa, São Vicente, é reto São Vicente. Ma kel la é u ki nu sa ta odja li. Inda ka kontese. Kel propaganda des governu é vexami, é tristeza odja un governu ta vive di mentira, ta poi un povu un speransa. El é ta mata imigranti, é tra-nu avion, é tra-nu rota, é tra-nu viajen, é tra-nu konekson ku nos país. Inda riba di kel ki é tra-nu, é ta ben faze-nu un kanpanha enganoza ki e tene vou di EasyJet pa Kabu Verdi. Agora nu en pensa go mas un otu pasu. Nu obi kel entrevista li pa nhos ka fla pamodi mi ki fla. Pa nhos ka fla pamodi mi ki fla djentis. Pa nhos ka fla pamodi mi ki fla. Nhos para N poi kel entrevista li pa nhos ka fla é mi ki fla. Ok, nu obi. Passar a palavra, agradeço-me, cumprimento aos colegas deputados, ao Governo. Senhor Primeiro-Ministro, é txoma nha mãe. Não é ka keli, é ka keli, para. É ka keli, djentis. Djentis, é ka keli, é ka keli. Nhos para, N poi nhos pa nhos odja. Nhos para li, N poi nhos pa nhos odja, djentis. Senhor Presidente, Nhos obi. Senhor Primeiro-Ministro, Nhos obi. É só pa fla nho o seguinte. bazi na diskursu ki nho faze, nho sta un bokadinhu Nhos obi. kansadu, má nu ta papia divagar pa nho intende-nu. Nhos Nho obi. fla ma taxa di dizenpregu foi kel más baxu ki el tevi desdi indipendénsia. Nho obi di, Sr. Primeru-Ministru, na 2015, kandu nu sai di guvérnu, taxa di dizenpregu fika na 12,4 Nhos obi pur kantu sentu. é presu di Na 2016, bilheti nós Praia nu Sal. noson di nho, Sal Praia. 12,4 pur sentu, E sen stájiu Bovista remuneradu Praia. i Nhos obi sen presu di saída en bilheti. masa di país. I ku país ta kresce ma nhos fla 1 por cento. Ago nhos nhos oia go ku joven ta manx ta sai di Cau Verde. Nhos ta da estágio remunerado a toa i crescimento fladu e 7 por cento nhos ta fla 8,6 por cento. Modi? Otu questão tambe ki nu meste Nhos esclarece odja. tem a ver ku saúde. I deputados i nho faze intervenção di saúde i nho ignora nta atxa ma debe esclarecer como é importante, um questão importante. Saúde. Nho debe ter obido kuzé ki novo presidente di PICV fla, ka? E fla ma saúdi na se pruposta ma na ospital ka ta ben pagadu taxa muduradora, klaru, ma pra alén di kel ago ka ta pagadu kontrasti, ka ta pagadu taki, ka ta pagadu kama pa algen sai. Deus intende? Nhos intende kal ke diferensa? Nhos obi di presu di bilheti, anos é presu di bilheti. Senhor, na nha intervenson, Ma N ta agradise-u pa splika-m pamodi ki país sa ta kresce 7 pur sentu sima nhos fla. Ma transporti sa karu si. Bilheti pa Sal é 26 kontu, pa Boa Vista 19 kontu. Bilheti pa Sal, Praia Sal, é 26 kontu. Praia Boa Vista é 19 kontu. Tanben signifika ki Sal Praia é 26 kontu. Praia eli, Praia Sal, Sal Praia e ta saiu 40 e tal kontu nton, 52 kontu. Ida e volta. Agora, nu para li nu pensa. Praia Sal 26 kontu ki diputada Janira Ofel Amada fla, nhos obi li, nhos obi ki, nhos obi kze ke fla di ke paga, nhos obi. Ka sabi si nhos sabi, mi n sabi n podi prova. Agora, di faktu tanbe, Nhos nu obi. meste, n sta viaja dja ku nha dinheru. Ok. Agora. Janira paga ku se dinheru 26 kontu Praia Sal. Praia Bovista 19 kontu. Ago nem fazi konta, ago dor di kabesa ta danu gosi li. Lisboa Praia 7 kontu e 700. Faze 7 kontu e 700 pa 26 é Praia Sal ta paga 3 bilheti inda ta resta troku pa bu ta Lisboa 3 bes bu ta Lisboa bu ta ben inda ta torna ba Lisboa ku un presu Praia Sal agora só un kiston li si muitu inpurtanti. Nu, nu, pamodi N sa ta ben traze es vídiu li asériu. Nhos ben obi li. N sa traze es vídiu li asériu. Nu ben obi kel parti li ki é muitu inpurtanti. Si a el, si es es tene, nhos odja presu. Nhos odja presu ku nhos odju. Nhos odja. Lisboa, Praia, 77 e 49 euro. Lisboa, São Vicente, Lisboa, São Vicente, uh, Lisboa, São Vicente, 77 euro. Agora não é hoje, não é entende hoje, gente, gente, ele já para um pouco coisa na carga. Pamodi kel-li ti karga dja bai. Kel-li go, kel-li ki é lokura. Ulisses Correia Silva go dja da kabesa na tera. Ulisses Correia Silva, mintira di Ulisses Correia Silva sta dimas. Kel-li é un mos ki ki é MPD. Un mos ki é MPD enkontra ku mi. Pa el ta apoia Ulisses. El fla-m, Alex, N fla-l, mo, bo pamodi sta xatiadu si, mo? El fla-m, ba gala. El fla, Mos, N tene raiba di Ulisses. N fla, Bo é ka MPD? El fla, Sin, ami é MPD sin. El fla si, Ma Ulisses ta konta tudu algen mintira na rostu, ta konta mintira, ta ri tudu algen la. El fla, El ka pode guenta-l, el sai di la antis di el doda, pamodi el ta odja Ulisses ta konta mintira na rostu di tudu imigranti, pamodi Ulisses é mentirozu propi. Nhos odja, ben oia presu. Agora nhos fla-m go, modi ki nu ta fika si. é 26 kontu 260 euro, Praia Sal, Lisboa Praia 77 euro, Lisboa São Vicente 77 euro, Lisboa Boa Vista 83 euro e Praia Boa Vista 19 190 euro. Txan ka poi 200 euro. Djentis, djentis, u ki N kre fla nhos é muitu inpurtanti. Ulisses Correia Silva e ka tene nada mas de trabadja pa Kabu Verdi. Djentis, prova sta li klaru. Avion EasyJet, kanpania EasyJet é un kanpania ku ta vua ku muxila na kosta. É turista ki ta viaja. Abo kabuverdianu é un turista, ma so ki é un turista ki sa ta ba kaza di se mai, kaza di se irmon, kaza di se familia. Imajina, anu nu ta viaja, ami, pa N ba Kabu Verdi N ten ki leba na minimu un, na minimu 3 maleta, ma é ka 3, é ten ki bai mas di 3. N sa fla-u na minimu 3 maleta. Di kada maleta na EasyJet bu ta paga 300 i tal dola di kada un maleta i ku pezu mididu menus di 20 kilu. Si bu bai ku 3 maleta bu sta na kuazi 1000 dola so di maleta. 3 maleta. Agora, bu ta ba sal. Si abo é di mai, nu para nu el. Si abo é di mai, abo ba sal ou bu ba praia. Bu ba praia, bu paga 900 e tal, xa ridondal 1000 dólar di bagajen, 3 bagajen, 3 maleta. Ma kel é minimu ki N sa ta fla-u. I ora ku txiga la na praia, po amai, mo ku ta ba amai gosi ka ten transporti praia amai. Ora ki bu ta odja bu vou, bu ten ki sai, nhos obi ben li, bu ten ki sai di Merka, nhos obi ben, bu ten ki sai di Merka pa ba Lisboa, bu ten ki sai di Fransa pa ba Lisboa. Bu ten ki sai di Holanda pa bu ba Lisboa. Bu ten ki sai di dentru di un país pa bu ba Lisboa, pa es ta panha EasyJet. Ma EasyJet é un voo karagadu, xeiu, pamodi é so pa turista. Nton guvernu sa ta odja si e ta toma buleia na propaganda di EasyJet. Abo EasyJet é ka pa nos. Governo fla voo regular. Eli nem si EasyJet kre faze voo pa Cabo Verde, é ka ta konsigi faze. É ka ta konsigi faze. Pamodi preço di bilhete é ka ka ta koaduna. E dispos excesso di bagagem ki algen ta bai kel é um problema na ba paga, é ta saiu mas caro di ki voo di TACV. Pa bu sai di Portugal pa Cabo Verde na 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 737 di TACV bu ta paga kuazi 40, 40 e tal kontu, 30 e tal 40 kontu, ta dipende mo, às vezes es ta fazel presu asi. Ah, Londres, Londres Lisboa 350 libra, mo kel é txeu dinheru mo, kel é txeu dinheru, mi kel la N ka sabe mo, mi N ka sabe di kel la N ka sabe, ma na EasyJet krei ma baratu. Lisboa ta ser un senti tal ki Agora, nhos ta imajina ki Ulisses Correia Silva kre uza publisidadi di un kanpani ki é EasyJet pa faze vou di turismu ku otéis i kadeias oteleiras internasional multibilionárius corporation ki Ulisses Correia Silva y governu di Kabu Verdi sa ta ben konfundi algen kabesa, ben konta mintira ki bu ta viaja na EasyJet. 1, N ten un amiga, el fla-m, el txoma pa EasyJet, es fla-l bilheti dja kaba, lugar ka ten. Agora, modi ki abo Bu ta kunpra un bilheti, bu ta kunpra un bilheti, bu ta pripara bu kuzas tudu pa bu faze. Ó ku a kunpra bilheti, si ten bilheti é más karu di ki bilheti di maleta ku carry-on bu ten ki paga. No, e, sin, é so, é so, é so backpack ku ka ta paga. Carry-on, maleta, tudu ta paga. Ma N sa fla-u, kuzê ki ta kontise? Nhos odja li. Ó ku txoma EasyJet ki bu entra online, djentis. Bu ka ta konsigi bilheti. Si bu konsigi bilheti, sô exsesu di bagajen e ta pasa-u mil i tal dóla. Ta dipende, si bu bai ku 3, si bu bai ku 3 maletinha, é ka maletona nau. Pamodi es ta ba midiu el para alén di xis es ta kobrau el Paris Praia 160 dóla travesia diretu. Kela, kela, kela é na ki kampani? Paris Praia, fla-m Paris Praia na ki kampani? António so, António Santos fla na ki kampani? Ki empresa ki ta faze Paris Praia 160 dóla? Fla li pa N sabe kela é ki empresa ki ta faze kela. Ki empresa ki ta faze Paris Praia 160 dóla? Gentis, nhos ten ki kai na real. Es governu li dja el, anos nu tinha nos avion ki nu ta voaba kel, nu sabia nos presu, nu sabia nos ora di vou, nu sabia dia di vou, nu sabia kantu maleta ki nu ta leba, nu sabia tudu nos kuza i nu ta voaba di Merka Kabu Verdi, nu ta voaba Paris Kabu Verdi, nu ta voaba Roterdam Kabu Verdi, nu ta voaba Milanu Kabu Verdi, nu ta voaba Portu Kabu Verdi, nu ta voaba di tudu país diretamenti Kabu Verdi, sen pasa pa ninhun otu país. Gosi li, e ta ben panha un enpreza di turismu ki ten ses avion mo tui pa mi N ba Kabu Verdi. Xa-m fla nhos un kuza, N sai Merka, Olanda, N sai, nau, N sai Merka, Lisboa, N faze Lisboa, Merka, Lisboa, Lisboa, Amisterdam, Amisterdam N panha train N bai pa Béljika, na Béljika N panha avion Bergen, Béljika é Bergen, acho que é Bergen, na Bergen, acho que é Bergen, Bergen, Boa Vista, direto. Bilheti sai-m total, só na bai kuazi 600 dóla. Di Merka pa N ba Lisboa, Amisterdam, N panha train N ba pa kuza, pa saí ma baratu di ki vou di TACV. Pamodi si N fazeba Praia, si N faze Merka, Transvia, ami kel inda N ka odja. Ami kel inda N ka odja. Si algun algen ki viaja na Transvia 160 dóla, E ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. Ami N kre odja 160 dóla Paris. Kenha ki ia viaja 160 dóla Paris Praia na avion? António Santos, N kre sabe, dja bu viaja na el? Dja nhos fla-m li pa, pa, pa algen, pa, pa nos tudu li toma atenson. Agora, si nu repara, Ulisses Correia Silva ka tene soluson Bélgika é Bruxelas, sim, desculpa-m, é Bruxelas. Ya, thanks, e Tony Martins. É Bruxelas. E é Bruxelas ki digo. Thank you. Bruxelas, N faze si, pra, N faze Boston, Lisboa, Lisboa, Amsterdam, N panha train, N ba Bélgika, na Bélgika, na Bruxelas, N ba panha, N panha avion, N ba reto Boa Vista. Agora, em vezes di governo di Cabo Verde sa ta traze soluson di viagens di nos imigranti pa no nos tera, es governo li ta ben traze mintira, keli ki é gravidadi, porque es governo li tap tap Londres Cabo Verde, bu ta fala tap Londres Cabo Verde 700 libra, 700 libra kantu ta dau? E ta dau 700 libra ta dau 70 e tal kontu ou 80 e tal kontu. É 80 e tal kontu ou 100 e tal kontu, pa libra é dinheru txeu, é pa la ke ta dau. Agora, pa nhos fla-m ki EasyJet sa ta faze trabadju pa Kabu Verdi, gentis, é ka ta faze sentidu. Pamodi Lost Cost é ka vous regulares, em primeiro di tudu. Pa Kabu Verdi, bu sa ta sai di un kontinenti ki é 4 ora di vou. 4 ora di vou, bu ta paga 7 kontu. Agora, Praia, Praia Sal, 35 minutu di vou, bu ta paga 26 kontu. Nhos responde-m si kel-li ta xinta, si kel-li ta, ta xinta na lugar. Gentis, N kre fla nhos tudu emigranti, Ulisses ka tene soluson pa vous pa Kabu Verdi. É propaganda ke sta na el, é mintira ke sta na el, porque e dispos EasyJet e ka sa ta ba fika ta voa pa Kabu Verdi. Nhos ta lenbraba na bespa di ileison ki Lopes Lenda mandaba kel 757 xinta votadu. Ganhadu, kel otu dia avion labanta, nunka más kel avion ka ba pa Kabu Verdi pa karega pasajeru. Avion bai vaziu. Nhos oi li, avion bai vaziu. Xinta, béspa di ileison, vazedu ileison kel no, kel noti fladu rezultadu, kel otu dia sedu avion labanta, bai, kel avion sai di Merka, E ba Kabu Verdi, e ba Islândia, e ba Kabu Verdi na béspa, dispôs e labanta vôu dia ki Ulisses ganha, kel avion ka vua nunka más ku pasajeru di Kabu Verdi. Kantu dinheru ki gastadu i ti Ulisses ba prende avion. Ulisses tene prubléma gravi, e ba prende un avion ki é ka di sel. Agô, nhos fla-m, guvernu di Kabu Verdi ta prende avion? Es ka sta bon di kabesa. Ulisses di Cabo Verde go ba prende avion Boeing 757 na Cabo Verde. Bo Cabo Verde nenhum fusca ta da. Abo lau ku 15 milhon. Gente, nhos odja un kuza li. Nhos, xa, xa-m papia ku nhos un kuza muito importante. 15 milhon di dólar ta da pa luga se, Boeing na Cabo Verde, más di 4, 5 Boeing 737, 757 pa faze voo di Merka, di Europa y dentu di Kabu Verdi ku kel un avion Kinger 360 ki es kunpra ki faze un voo 500 ki kusta ki kusta 115 milhons di dóla. 15 milhons di dóla, nhos sabe kantu ki kantu dinheru ki el ta da-u? El ta da-u 1.5 milhon di kontus. Avion ta lugadu. Boeing ta luga ses avion mensalmenti. E ka ta txiga-u nen txama e, e, menus di ki txan txan fla txan algen da-mi kel númeru la, sentu i tal kontu. Bu ta pode ten Boeing, ma N ta ben prokura-l midjór, ma algen da-m es informason, N ta toma tudu es informason li. Sai sentu i tal kontu, bu ten un mês i tal di leasing. Na un mês i tal kantu voo bu ta faze, kantu dinheru bu ta faze. Es goi 15 bes, 15 avion na kel un porkaria di kel avionzita ki voa un bes. I dinheru di kel avion fladu kunpradu, algen fla-m el tene risibu, 12 milhon di dóla. Es ba fla ki kel avion kunpradu 15 milhon di dóla. Ker dizer, es poi mas 13 milhon di dóla riba di kel ki kunpradu avion. I dispôs algen ta fla tanbe ma é 22, ma kel, kel informason ki N ten é 12 milhon di dóla ki avion kunpradu. Nton, guvernu di Ulisses Correia Silva, guvernu di mpd, e ka tene Gentis, é ku muita pena N sa fla nhos kel-li. Nhos repara, el é kre rezolve barku, el kre rezolve avion, el kre rezolve saúdi, el kre rezolve transporti ma i transporti dentru di Kabu Verdi, transporti i internasional ki é di imigrantis, el kre rezolve prublema di dizenpregu, el kre rezolve prublema di skola, di forma di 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 ba universidadi, el kre rezolve prublema di lus, el kre rezolve. Es guvernu li na 7 mes el kre faze trabadju ki nen na 4 anu bu ka ta faze. Es governo li, di manera, tanbe tene privatizason ke sa ta faze. Es governo li, e sa, gente, é impossível pa na 7 mes, 8 mes, pa bu tene mas di 20 projeto. Nenhum ka ta sirvi. Abo na 7 mes bu ta resolve. E o que é incrível, abo kel EasyJet li, É veron ki dja ben, Natal dja ben. Kel EasyJet li ka sen faze voo pa Kabu Verdi nau. Guvernu sa ta tenta uza-l pa oe si ta minimiza pa el pode i es sta duenti Alex. Guvernu sa ta tenta manipula kumunikason susial porque jornalistas di Kabu Verdi N ten pena jornalistas di Kabu Verdi é un tristeza, N ta fla kel-li ku tudu Ku tudu sentimentu, N ten pena jornalistas di Kabu Verdi. Jornalistas di Kabu Verdi, es ka ten liberdadi, es ka ta spresa. Jornalistas di Kabu Verdi, es ta uzadu komu maioneta, kel-la ki é milísia, pa ngana povu. Ki dia ki EasyJet ta transporta imigranti? Nhos risponde-m li. Agora, ten un kuza li inpurtanti. Aes, komu nhos ka staba na live primeru, xa mostra nhos un koza li pa nhos pode ntende. Francisco Carvalho ten razon ô ka ten razon? Nhos fla-m. Francisco Carvalho ten razon ô e ka ten razon? Nhos fla-m li, gentis. Para. Francisco Carvalho ten razon ô ka ten razon? Óra ki Francisco Carvalho fla-u ke ta poi voo na Cabo Verde pa 5 kontu, EasyJet ta faze-l 7 kontu 500 Portugal, 7 kontu, 7 kontu e 700 Lisboa, Praia, Lisboa, São Vicente, 7 kontu e 700 e Lisboa, Boa Vista, 8 kontu e 300 e Lisboa, Sal, no, e 9 kontu, Porto, Praia, 8 kontu e 600, Por, Porto, Boa Vista, 8 kontu e 900. Francisco fla e ta poi dentro di Cabo Verde alguém ta voa pa 500, pa 5 kontu. Nhos fla-m li go, nhos fla-m li. Kel ki governu li sa ta faze é sa ta dimostra Acabou, faliu, já foi. Só stranjeru gosin dja es toma konta. Nton, kuzê ki ta kontise é ki Francisco Carvalho ten razon. É pur isu ki N ta fla nhos tudu, tudu algen di Kabu Verdi pa vota na Francisco Carvalho. Purkê? Purkê dja da prova ki di faktu é úniku jéniu na Kabu Verdi, nen Carlos Veiga, nen Zé Maria Neves, nen Ulisses Correia Silva, es ka pensa na faze presu di avion pa 5 kontu. Kel-li é pa serba te, kel-li é pa serba fetu na kes ténpu ki bilheti inda ta serba mutu más baratu. Si na 2021, 2025, Francisco Xavier ta pô na 5 kontu dentu di Kabu Verdi, signifika ki si na 2015, 2016, 2017 bilheti ta ba para kre 3 kontu, 2 kontu dentu di Kabu Verdi. Pamodi vida era ma baratu. Gosi vida sa mas konplikadu pamodi guvernu di Ulisses Correia Silva é un guvernu asasinu di Kabu Verdi. É un guvernu mentirozu, é un guvernu ki ta ngana povu ku propagandas até di enpreza stranjera. El ta faze publisidadi di enpreza EasyJet. Djentis, nhos intende? Abo ki dia, abo ku bo enpreza, TACV nos enpreza, ka sin? En vez di midjora TACV, en vez di poi avion na TACV, di, di faze ikilibriu di presu pa kon ki ten osilason di pesoas, di pasajeru pa viaja, pa nu ten tripulantis ta trabadja mas, pa nu ten bagajeru mas, pa nu ten taksista mas, pa nu ten tudu mas. Porque a volta di TACV ten un negósiu grandi. Abo TACV ku ses vôus internu e externu e ta faze dinheru ta sirkula na tudu ilhas di Kabu Verdi. Pamodi é tráfiku para alén ki kes bilheti é na kofri di Kabu Verdi. Agora ten un koiza li si li. Abo ku kunpra bilheti na EasyJet kel dinheru ta entra na kofri di Kabu Verdi? Abo, pa bu kunpra bilheti pa dinheru entra na kofri di Kabu Verdi, ten ki ser na TACV. Agora, bu ten kes tarifa i, i poluison sonora, kes é troku. Pamodi EasyJet trabadja ku omi branku, omi branku, omi branku é más inteligenti di ki nos, nu sabe keli ka. É pur isu ki Love Slender toma montanha di dinheru nunka es voa. Abo Ulisses Correia Silva, es governo li é ka tene soluson. É fla ki se partido MPD, se partido é Cabo Verde. Abo partido di Ulisses Correia Silva é estrangeiro, é ka Cabo Verde. Pamodi si, si Ulisses era Cabo Verde, nu tinha TACV ku nos voo à vontade dentro di ilha. Es prometenu 11 avion. Agora gosi es sa ba recorre a EasyJet. Abo EasyJet kuzê ki ten a ver ku, ku, ku imigranti? Propriamente Easy, EasyJet ka ta aguenta imigranti, pa imigranti ta bai ku, ten imigranti ta bai ku 8 maleta, ten imigranti ta bai ku 10 maleta. Bo kel-la é problema ku sa ta poi. Kuzê ki ta ba kontise? É un problema ku sa poi, mo ta poi konjestionamentu di imigrantis, nu ka ten transporti entri ilhas. Abo algen di São Nicolau mo ta faze? Algen di Fogo mo ta faze? Si nu ka ten avion? Algen di Brava ka ten transporti. Algen di Mai mo ta fika. Ker dizer, abo vou ta ben di Europa pa São Vicente. Ta ben di Europa. Abo, por exemplu, un algen di São Nicolau ta ba rei di São Vicente. Ora ki para na São Vicente, num di avion, num di transporti ku pa leba di São Nicolau. El responde li. Un algen ki sa ta ba Fogo, el ta ba retu praia. Ora ki txiga na praia, ku num di transporti pa leba-l praia, pa leba-l Fogo. Ora ki algen di Brava bai, aí el, mo ki el ta ba Brava? Nu tene barku? Algen di mai, algen di mai ta, ok, dja bu ruma bu 8 maleta, bu ta paga, bu ka sabe kantu kontu. Nhos tene noson ka? Kada maleta é 300 i tal dóla, kada maleta ki es ta kobra-u. Óki ta pa, óki ta ben odja bu presu di bilheti, konparandu ku turista, turista pode paga 77, el paga 70, el ta poi 78 dóla, euro, E ba Cabo Verde djuntu ku bo bu paga mil i tal dólar pamodi abo abo bu sta ba bu tera abo ka sta ta ba turista abo ka sta ta ba un otu país nau si bu sta ta viaja pa Jamaica e ta kompensau pamodi bu ta poi bu muxila na kosta ta bai bu ta fika na hotel agora abo pa Cabo Verde bu ten ki leba Kantu sapatu ki algen ta leba? Si bai mudjer, si bai bo ku mudjer, bo mudjer, nu sema, nu sema ki nos mudjer é. Eli, nos mudjer ora ki ta bai é 4, 5 sapatu. Sapatu, n ka sa fla sandália ku xinelu ku kela, no. Só sapatu é 4, 5 sapatu. Kantu garafa perfumu ki ta bai? Kantu ropa ki ta bai? Agora, presenti go, pa mamá, pa papá, pa irmon, pa irmã, pa subrinhu, pa subrinha, pa tia, pa tiu, ó ku ta odja. Propriamenti bu ta doda, pamodi ora ku txiga dentu di Kabu Verdi, turista ta txiga ta pasa na frontera, abo bu ta ba reta alfandega. Para alén di tudu kel stress, Bu maleta ten ki ba alfândega pamodi bu bai ku 5 maletas ta fla-u bua foi negósiu. Pamodi é si ki ta funsiona na Kabu Verdi. Nhos sa ta odja, si bu bai ku 6 par di sapatu, es ta fla-u si kantu pé ku ten, bu ben bende sapatu. Si bu bai ku 10 garafa di purfumu, bu ben bende purfumu. Si bu bai ku 5 móvel, nau, bu ka pode ben ku 5 móvel, es ta kobra-u, abo es ta manda-u dispaxu. Más di 4 ô 3 maleta ô 2 maleta. Abo dje sô di kela ka sta abriu el na aeroportu la mes ta pô-l na, na. Ker dizer, é un loukura ki Ulisses Correia Silva sa ta faze. É ka tene stratéjia pa imigranti txiga Kabu Verdi. Kel-li ki é prubléma di Ulisses. Imigrantis, nhos obi un kuza mutu inpurtanti, Ulisses ka kria planu. Pamodi? Bo pô ten, pô ten transporti internasional pa Kabu Verdi, bu ten ki pensa-l anus i anus. É ka na korreria, nha jenti. Se praia somada, bu ta fla sin, N ta poi un iasi ta bai. Agora, nhos para li nhos pensa. Un guvernu ki sa ta ben rezolve prublema di imigranti di Merka go na un semana. Di Holanda. Jenti, i kel guvernu di Ulisses li é úniku guvernu na stória di Kabu Verdi ki ben, ki roba imigranti, bende bilheti sen avion. Agora a es na parlamento es fla ki Francisco foi 500 escudo. Agora go e imigrantes a Cabo Verde pa 77 77 euro. Ulisses, Ulisses, abo aí, governo de MPD go dja da dja da barco na rocha. Governo de MPD ka tene solução. Nhos acerta, ele, nhos acerta, nhos bota toalha. É o melhor coisa. A mim tem certeza ki Ulisses Correia e Silva na fin e ka ta ba e ka ta konkorre ku Francisco Carvalho. N ten serteza. Ulisses ka ten dia ba konkorre ku Francisco Carvalho. N ta kredita ki otu algen ta ben substitui-l. Purke e ka admisível. Es guvernu li, di manera ki es ta mete kabesa baxu, nhos imajina, guvernu gosi dja ben ku tioria di ben faze kanpanha na Kanbra Munisipal di Praia dja sta na ben kel kel omema serka di lixaria dentu praia, di lixu. Nha jenti, nho, anho nhos ka ta prende ku Abraão Vicente? Ele, Abraão Vicente dja tra, Abraão Vicente inda sta frustradu. Pamodi, e ka kre aseita derota di 11 mil votu, nen e ka de, se, se un 2 mil ou mil votu ou 100 votu, Bu pode ti briga sen voto. Agora, 11 mil voto, bu ka é klaru pamodi povu so ku Francisco. Agora, MPD. Faze un kanpanha, nhos odja kuzê ki mpd sa ta faze. Mpd sa ta kumete o memu eru. Rosário da Luz ten ki ben faze mas un ten ki ben Rosário Luz ten ki ben faze mas un vídeo pa txoma atenson a, P, a mpd. Purkê? Purkê es sa kumete o memu eru. Nhos repara li. Abo, Abraão Vicente, kantu Francisco ba konkore ku Abraão Vicente, Ke bom Vicente ba konkorda ku Francisco? Francisco ganhaba pa 980 voto a Oscar. Kel é primeiro mandato de Francisco. Francisco bai ganha Oscar pa 980. Abraão faze campanha ku pensando ki na kel 980 era um número tão pouco que ta podia manipulaba el. Ku da povu dinheru, faze festa, karega panela, pidi txabi, da flexon, da bara, faze fereru, kofra kaza, faze tudu li bira kori, faze tudu, Abraon faze tudu disparati ki ta fazedu na mundu, tudu leviandadi, pamodi di 980 votu, kantu votadu na 1 di dizenbru di 2024, Francisco pasa di 900. 80 pa 11 mil votu. Agora Ulisses Correia Silva sa ben ku mesmu, sa ben ku mesmu problema. Abo dja keli, si nu fazel nu ten ki fazel multiplikason. Ulisses Correia Silva, nhos fla djentis pa nhos panha mas lixu pa nhos baza, nhos rebenta kontentor, nhos faze tudu kel ki nhos kre. Pamodi kuzê ki ta kontise? En vez di 11 mil, e ta ba para go 60, ou 40, ou 50, ou 20 mil votu riba di ó xa N ka poi más si ka ba ô 70, 80 pamodi algen ka ke es guvernu li ka ten soluson pa povu es guvernu li ka da-nu saúdi es guvernu li ka da-nu transporti ka da-nu avion ka da-nu barku es guvernu li ka da-nu trabadju es guvernu li ka da-nu suguransa agora xa mostra nhos un kuza ok nhos oia es sa ta faze kanpanha ku lixu i kanpanha ku rabidanti dos rabidanti ki pulísia prende agora xa mostra nhos pa nhos odja Kabu Verdi sta abandonadu gente xa mostra nhos ok nhos odja nhos ben odja nhos obi di nhos boka ok é ka mi ki fla é ka mi gente xa N subi som pa nhos odja. A aprontar na cidade da Praia. Uma farmácia foi assaltada durante a última madrugada em Achada de Santo António. Também, segundo informações, o suspeito entrou no estabelecimento, levou computadores e os montantes que estavam na caixa. Também tivemos informações que uma loja chinesa foi assaltada em Achada Santo António. Como se não bastasse, mais um condutor foi vítima de assalto na mesma zona. Djentis, Governo di Cabo Verde, kel-li é na Txada Santo António, na un dia, na un dia, es asalta, djentis, nhos obi ben li, Na un dia, o mesmu dia, es asalta farmásia. Dispos, dja tinha dos o tres semana antis ki kel o mesmu algen asaltaba kel o mesmu farmásia. Djenti sa ta fla pa mos ben na kanbra pamodi é o mesmu algen. Dispos, na o mesmu dia, es asalta un loja xinês. No mesmu rua, no mesmu lugar, no mesmu zona, no mesmu lugar dentu di Txada Santu no mesmu lugar, ka ten, é ka diferensa, é ka la norti kel otu la sul nau. Dispos, taksista baleadu ku 7 tiru sta na stadu kritiku no mesmu zona. Sta la na hospital gravi. Governo di mpd en vez sa ta preocupa ku saúde di povo, ku segurança di povo, governo sa ta preocupa ku lixo di praia. Nhos sa ta odja un situação? Agora nta mostra nhos mas un coisa kuze ki governo faze. Nhos odja. Es governo li é mau. Nhos odja. Nhos para li. N bai pa riba di kela N pasa ali kel di 3 asaltu i tiru ki dadu na praia. Nhos odja mas un otu. Kanta mostra nhos é li. Nhos para N pol na del. Nhos odja un situason. Nhos odja un situason des guvernu li. Kel é guvernu ki faze. Nhos odja. Uma mulher de 69 anos foi despejada da casa onde vivia há décadas, no bairro da Várzea, cidade da Praia. A situação que gerou grande comoção entre os vizinhos acabou por afetar a saúde da idosa que foi parar ao hospital. Familiares revoltados pedem explicações às autoridades sobre o motivo do despejo, alegando que a casa foi construída num terreno que na altura da compra estava praticamente vazio. A casa onde a idosa viveu por tantos anos agora está vazia. Pertences do lado de fora, Nhos odja un portas situason di trancadas guvernu. a cadeado e lá dentro um silêncio que carrega revolta e dor. É tristi pa ela pa el fika na rua li ku tudu ses kuzinhas bedju si el el nha mai ki kunpra kel karu ja 38 anu. Ben pulísia, ben gentis tribunal i tudu mais. Es propi ki karega tudu kuzas ki pôs na rua. Es ranja dos. Pulísia bai pulísia ku gentis tribunal. Un mudjer di 69 anu, ami N konxe kel família la, dja N entra kel kaza la, dja N tivi ku kes algen la. Es é, N konxe-s, kel família la interu, la na entrada di, di, di floresta. Gentis, es guvernu li é asasinu. Imajina, bu ta panha un família ki kaza é un primeru andar. Kel kaza, mi N konxe kel família li desdi kantu mi é rapasinhu. Mi konxe kel kaza, mi konxe-s la ta mora. É kes primeru kaza fetu na floresta. É kel família, mi N entra la, dja N kume la, dja N konvive na kel kaza. Agora nhos odja un situason. Guvernu, pamodi Polísia Nasional é di responsabilidadi di guvernu, administrason interna. Tribunal ta manda un pa ba poi mudjer di 69 anu na rua, pol tudu mobília na rua. Nha jenti, nha jenti, es guvernu li ka ten sangi na odju. É o mesmu ki Oscar fazeba ku kes, kes algen ki Nho Zé Francisco ta faze kela? Nhos responde-m. Nhos odja Kanbra Munisipal di Praia ta poi algen na rua ô ta ronba kaza ô baraka di algen? Nhos responde-m. É inposível Francisco faze kel kuza la. Própi é, é un koza absurdu. É absurdu pa panha un kaza di família pa pôs moku na rua. Kaza go es ki konstrui pamodi ami N se kuma es ki konstrui pamodi ami N odja kel kaza ta vazedu i ami N konxe kel kaza li, N entra na primeru andar. Nhos sa ta odja? I ami kel kaza tudu algen se kuma i di ses, es kunpra-l, é un koza, txon era di grasa. Kenha ki bai ta traba txon? Ami N ta lenbra, ami tinha, N ba djudaba algen pa tra se txon. Na kel ténpu, N tinha poku idadi. Nhos sa ta odja? Nton, kel-li ki é pa nhos odja, dipôs di 36 anu, 34 anu ô kuzê, pa es ba bota mudjer na rua. Govérnu di Ulisses Correia Silva ka ta púrdua nen koitadu. Ami, komu un primeru-ministru, komu un ministru di administrason interna, N tinha ki tinha es informason pa na dja, nhos para. Nu ka pode panha mudjer, si kre kel kaza li sa ku prublema ku donu, ma kel kaza li mudjer kunpra-l a 34 anu, mudjer sa dentu del ta kaza nau, mudjer kunpra un un kaza di bidon. Xa-m poi entrevista ti fin pa nhos odja kuze ki minina ta fla. Nhos obi, nhos obi ku nhos boka. Pa nhos obi ma es guvernu li é mau. Nhos obi. Ti tanbe el fla ma el tinha ses kuzinhas dentu kasa, es dinherinhu ki es ta da-l. El tinha dinheru. Infilismenti N ka sabe pamodi el ta guarda dinheru tudu ku N ka sabe si es panha o si es ka panha o si sta li na meiu di kes kuza li. Mas pa guvernu djobe kel situason li pamodi Nhos odja. é tristi un algen ki ten 40 i tal anu moradu li kunpra Ten se txon pa es ben toma lel asi é ka justu. Os familiares afirmam Nhos que a odja. idosa adquiriu o terreno há muitos anos, quando ainda não havia construções na zona. A casa Dja N foi flaba nhos. erguida com esforço próprio Dja N e se tive na kel tornou um varanda la. único lar, contam. Li ka ta izistiba kaza, tudu algen di li, tudu ken ki konxe-nu li, pamodi li é ka so nos ki mora, é ka so nos ki sta nes mumentu, tudu ken ki ten kaza li sabe ma nha mai faze si kaza li, el ki koba si kaboklu ki faze tras di morru ki tinha li, ka tinha kaza, era un morru i un kazinha di pedra, di bloku, ku porton di bidon, ki un sinhor mai ka bende nha mai, bende nha avó. Nha mai kunpra kel si nha avó kunpra kel bidon da nha mai pa nu. Nhos odja un, nhos odja un koza li, nhos obi un koza li. Kel-li é kel-li ki é situason des govérnu. Nu kumesa na avion. Gentis, nhos obi, nu kumesa na avion, nu enpara na kaza. Xa N djobi más otu kuza des guvernu li. Nhos obi un mininu, nhos obi. Kel é mininu. Kel é mininu. Djenti, pa pa Ulisses Correia Silva ka ten konsiensia pa es mininu li ten mas konsiensia di ki guvernu di MPD. Nhos odja mas un, nhos odja mas un, nhos odja keli. Oia, N sta, N sta afrontadu na mundu na primeru viaji. Keli é na Es Kâmara entra numa Munisipal lugar di ki kes MPD na kori tudu na rombadu. Sal. Es atxa-m li, es roba tudu MPD kuza, na panha Sal. munti kuza. Pulísia Munisipal sta li na Di nha, li Sal. na nha sérka ki ten, ki ten más di sinku, ki ten más di 10 anu nes lugar li. Ué, ómi Más di 10 dizusperadu. anu ki sta li, ki otu viaji es romba-m tudu kau. Ki agora es sta na ben ku katrapila otu bes. Dja nhos Es odja ki torna nhas MPD ta panha mata. kel ki di meu, es panha es fla li, es panha nha kioski, e ba panha un data di kuza na kioski, tudu kuza di meu dja perdi, es junta na mi. Ago dispos, dja me gosi me fala kos, ma kel irma sempri staba, es ka ta difia rombaba el, es ta prokura primeru, é ka si ki ta fazedu. Oia, polisia munisipal bai na nha lugar, dja panha tudu kuza, e panha tudu kuza di meu. Nhos oia, Romba. omi dizusperadu. Agora gosi li, e ta ben, e ta ben panha tudu kel kuza kel Ku ki di meu, katapila. dja ka romba, ka rombadu tudu kel banda li, tinha fetu, ma pa N faze baraka, ka dexa-m. E panha, e romba-m kes kuza li tudu. Ala gosi li, ke ben dja ruma lugar sen nada. Es ventura ben ruma lugar. Pamodi? Kel-li ka ta fazedu. Kel-li ka ta fazedu. E mi branka, o mesmu sistema, o mesmu kuza ki sta ki sta afrontadu. Ah, nhos ka ruma seka, pa undi ki ta bai? Kuze ki ta faze? Kuze ki nhos ten konta di mi? Kuze ki nhos ten konta di nos? Gente, dja nhos odja, dja nhos odja, dja nhos odja situason des governu li. Situason des governu li é dimas. Dja nhos odja kuze ki es governu di Ulisses Correia Silva sa ta faze ku povu di Kabu Verdi? Gentis, é lamentavel es situason ki sa ta kontese. Nunka nu oia Kabu Verdi txiga kel pontu la. Gentis, nhos para di, nhos para di pensa ki rapazinhu é spertu ô ka spertu. Rapazinhu é ka spertu, rapazinhu sa traumatizadu. Kabuverdianu ka ta analiza situason, gravidadi di situason ki dja txiga na un rapasinhu, ki rapasinhu é ka spertu nau, pamodi e sa vive-l tudu dia. Mininu ta fala di futebol, djuga karanbola, faze merenda, ba faze kuartel, faze kes brinkadera. Mininu gosta ta papia ku se prublema. Kel é ka prublema di mininu. Prublema di algen grandi bira di mininu. Agora governo di MPD nhos ta da governo li mas un chance? Nhos responde-m. Un governo ki ta poi koitadu na rua, un governo ki ta romba baraka di algen ku katapila, dja panha ropa tudu poi mininu pikinoti ta ta papia di situason bu ta kla po kel mininu la djentis é ka é ka fladu pa el fla nau. É kel ki el sa ta el é un picture, el sa ta faze un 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 fotu di kel ki el ta vive tudu dia. Pa Ulisses Correia Silva ka ta toma vergonha na rostu. Un omi primeru ministru 9 anu ka konsigi rezolve problema problema sosial di Kabu Verdi. Djentis, nu staba na avion, gosi ku el pa txon. Djentis, nhos intende, nu sta na avion. Gósi nu sta na txon. Agó nu bai pa barku. Modi ki rabidanti? Rabidanti ta kunpra produtu, ta ba pa kais ku kamion di produtu, produtu ta fika riba kais ta straga pamodi ka ten barku. E faze dispaxu, e faze tudu koiza, e paga tudu koiza ki é pa se produtu sa ta sai, e orden di enbarki. Pamodi bo orden di enbarki bu ta faze-l dia di di dia ku antisidênsia. Abo bu ka ta faze orden di enbarki ora ku leba karga pa poi nau, é ka si nau. Abo bu ta faze orden di enbarki, dispôs bu ta leba karga. Ku kel orden di enbarki, es ta djobe-u karga i es ta pô-l na barku ta sai pa otu ilha. Es ta faze orden di enbarki, es ta paga tudu koiza pa barku, pa es bai na barku. Óra ki txiga riba di kais, barku ka ten, voo, viajen ka ten. Kel produtu sta na un kamion, tudu maradu, sen jelu, sen arka, sen proteson, tudu baradjadu. Ok, muitu bon, é pa sobrevive. Ok. Dispôs, kel produtu ta fika dentu di noti ti manxi. Para alén des, di antis, ka nzapago, di noti ti manxi, dentu sol kenti, ti noti ka ten voo, ka ten viajen ki di, ka ten barku. Kel mudjer ta gastau 800, 700, pamodi es é un monti, 700, 540, 40 ou 400, 300, es ta djunta dinheru pa es intxi un kamion pa es poi i kel produtu ta fika tudu riba di kais ta straga. Ago, pior go, algen la kel otu ilha la mai ka ten banana, ka ten mangi, ka ten fruta, xa-m fla sin, ka ten ortalisa, ka ten vejetal. Nhos sa ta odja un situason ki un povu ta vive. Ha? Agora, algen ka ta sai di mai, algen ka ta ba mai. Inda o lixo, gente, N kumesa na avion, dja N ba pa tera, dja nhos oia tera, agora go nu kamba na barku. Nu tene dos barku ki ta opera Santo Antão, São Vicente. Un ta sta na, es ta faze si, Santo Antão, São Vicente, kes otu ilha ninhun ka tene barku. Liberdadi sta na doka. I, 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 i Kriola podu sa ta sprimentadu, sa ta stragadu. I, i kel otu, i modi, i, i, i Praia da Guarda, kes otus barku sta tudu paradu. Algen na mai ka ta ba praia, algen na praia ka ta ba mai. Kel é mai, mai é un óra di, di barku. Agora nu poi go. Nhos imajina go un algen la São Nicolau go, mo ke ta sai di São Nicolau? Nhos risponde-m. Gen, nhos pa. Kel-li N sta fla na mai. Na mai bu pode ti toma un boti bu ba praia. Pamodi bu, abo, abo na mai bu ta sta dentu boti bu ta, bu ta ilha di Santiago bu frenti. Agora na São Nicolau, modi ku ta sai di São Nicolau? Ka ten avion, ka ten barku. Gentis, e, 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 ago nu poi go Brava go ka ten avion, ka ten aeroportu, ka ten nada. Modi ki algen di Brava sa ta vive nes momentu li? Dja es faze manifestason pamo Brava é Kabu Verdi. É ka so Brava, é tudu Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva, gentis, Ulisses Correia Silva pifou. É ben Merka. N ta termina vídeo ku kel-li. Nhos odja un diferensa. N sa termina vídeo, gentis. N ka kre bai más no, pamodi é txeu dimás. É txeu kuzas dimás ki N ka kre ben papia. Para li, N sai di un mensajen ki es pon na el si li, ki djentis sa na el ki N ka kre fika na el. Mi N ka ten nada ki fika na ninhun grupu. Djentis, ka nhos pon na ninhun grupu. N ka kre fika na ninhun grupu. N ka kre pa ninhun grupu pon na ninhun grupu. Ami N ka meste algen pa pon na ninhun grupu. Nu, nu odja un kuza, nu odja un situason. Nhos odja. Xa-m poi pa nhos odja. É ka kel-li, é ka kel-li. Nhos odja. Xa-m poi kel-li ki é pa nhos odja. Ok. O presidente. Xa-m poi óculos pa N lé. O presidente guineense e vai encontrar encontrar-se com Donald Trump na Washington, na Casa Branca. Xa-m panha notísia, kel notísia ki é pa N poi. Nhos panha lé kel notísia primeru. Nhos lé li pa nu odja. Nu lé. O presidente, o presidente guineense Umaru Sissoco Embaló. vai encontrar-se com o homólogo norte-americano Donald Trump na próxima quarta-feira, 9 de julho, em Washington para conversações sobre oportunidade de negócios. Agora nu en odja nos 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 primeiro ministro na Merka. Pá, kel-li ki notísia ki sai gósi li, es poi un kuza gósi li. Para. É ka kela. Nhos para. Nhos para li, N djobe kel, kel, kel ki sta li sima. Nhos djobe. Nu odja kel, nu odja kel post li, ki mi ki faze. Nhos odja. O, i, o, i, o, Omar Sissoko i Sambalo, mo ke txoma, i presidente i Sissoko Embalo sa ser recebido pa Trump. Nu odja di nos nos primeru ministru na Merka foi risibidu pa Maica Lobo na Brockton. Si so sa ser risibidu na Washington, xefi di guvernu di Guiné-Bissau, ki nu ta ami N ta pensa ki Cabo Verde é más dizenvolvidu ki Guiné. Trump ta resebe si so presidenti di Guiné. É kenha ki ta resebe-nu nos primeru-ministru? Agora nu odja. Nu odja nos primeru-ministru mo ki foi risibidu pa militantis di mpd na Brockton. Nen Washington ka txiga. Nhos odja. Kel-li é Luís Filipe ki sta li, ki tevi prublema, ki el foi, el pidi dimison pamodi prublema di di Mercedes. Ki e ba poi un un sinhor si un nomi li pa ke pa fazi pa ser kel i onorário i mo ki se fala me i un koisa si di Cabo Verde N skesi nomi propi ti N blokia ke pa poi konsulu o un koisa si onorário konsulu la na na Flórida di Cabo Verde ke resebi sugundo informason ki sai na jornal na tudu kau e resebi Mercedes nhos odja kel otu li kel li era un ministru Na 90, Agostinho, un koisa si, gosi Ulisses dja torna traze-l. Nhos odja Ulisses na kanpanha, nhos é ken ki resebe Ulisses na Merka. Gentis, nu ka ta aguenta mas. Kel-li é so militantis di mpd ki sta disidi. Nhos odja. Nhos odja ku nhos propi odju. Ok? Nu odja, gentis. Nu odja. Nho odja mo ki Ulisses foi recebido. Nhos odja. Kel-li ki foi se recepção. Maica Lobo. Maica Lobo ki recebe Ulisses. Si so ta ba ser recebido pa Trump. Gentis, es governo li, es governo li, N ta torna traze mas otu kiston li sin, é muito importante. Nhos para li, nhos ta odja. Nhos odja kel situason li. Nun del para li. Nhos odja. Kel-li ki é Ulisses Correia Silva. Nhos odja. Kel é merkadu di koku ki kumesa na 2011 ku 3.7 milhon di dóla e tirmina. Nhos odja mo ki obra fika. Ka kel obra li ningen ka pode entra la di dentu. E tirmina si ningen ka pode entra la na un na un un pontu something milhon di kontus di Cabo Verde, mais di 10 milhões di dólar. Kel, kel obra li fika paradu asi, 10 milhões di dólar asi na ki kumesa ku Ulisses Correia Silva, dipôs pasa pa Oscar. Nu en odja mas otu kuza. Omi li ten, ma, xa-m fla nhos un kuza li. Ulisses Correia Silva, xa-m djobe mas otu kuza, gentis. Nhos para. Nhos odja. Mas otu kuza. Kel barku li, nhos, nhos lê notísia pa nhos odja. Xa-m pô-l pa nhos odja. Nhos lé, u ka xa-m poi óklus pamodi i nhos ba ta odja. Es guvernu li ten ki sai, gentis. Kel-li ka ta kontise, ka, ka pode sa kontise. Nhos odja. Kanselamentu du barku di kruzeru Grão Princesa. O tão esperado barku di kruzeru Grão Princesa da kompanhia Princesa Cruise e ki deveria atracar no Terminal Cruzeiro do Mindelo em 6 de julho, cancelou a sua viagem para Cabo Verde. Kel barku li, kel é ka kel Seven, Seven, Seven Sea Voyage. Kel li é novu barku ke, ke, ke 6 di julhu ki sa ta baba, dja kansela voo. Agora, es foi pamodi ondulason. Agora nu ben para nu pensa. Nu para nu pensa. Txeu mostra nhos kuzê ki Ulisses sta nel. Viajen di kel barku li é la 6 di julhu. Dja es fla ki ondulason la 6 di julhu. Djenti. Governu di mpd, kel governu li é un governu mintirozu. Modi ki é bo bu ta sabe di ondulason di mar la 6 di julhu? Nhos responde mi. Djentis, ti na Massachusetts, ki é New England, txuba, nu ten txuba tudu simana, ka sin? Nu ta odja ma tenpu ta muda. Bu se pamó ki barku li kansela vou? Barku li kansela vou pamó Seven, kel ki kanselaba, ki ben ki ka traka, ki bai xon, es ntende li sini. Para N djobe kel barku. Xa N djobe kel barku. Ma antis N txiga kel barku, é postura, postura di un primeru ministru. Ta pega bolu ku mon, ta poi embaixador na palma di mon. Kai ta pega na mon, nhos ta mon ta ba boka. Es fla-m kel é montaji. Abo kel é montaji? É ka montaji nau. Kel é algen ki sa ta tenta, algen ki sa tenta ntende. Ta fla-m ki Fla-m si Alex, abo kela só pode ser montagem. Nhos odja. Nhos odja kuzê ki Ulisses na Merka. Faze konbate pulítiku é prisizu da da luta, mas si nu for afirmativu nu sa ta muda as regras do jogo. Terseru, abertura, proatividadi, un partidu abertu a sosiedadi. É pa kel-li ki Partidu Skulista Kel-li ki ben faze di Merka. Si só na White House Ulisses djuntu ku algen di MPD, militantis. PSP representa sosiedadi organizadu di forma diferenti, ku várius interesis i no nu ten ki faze kon ki militantis, simpatizantis, sosiedadi xinti representadu na MPD. Abertura é inpurtanti. Não akantona Nhos odja. o partidu. Partidu fitxadu é partidu ku morti a prazu, seja di ki tipu partidu for. Nhos odja. Ele. El ta krese. Gentis, nhos ta dimiti un primeiro ministro ta sai di Cabo Verde ku dinheiro di povo, na custa di povo di Cabo Verde. Ta ben Merca, nu teni presidente di Guiné Bissau ta ben incontra ku Trump la na Washington, na Casa Branca. Ah, la na Washington, na Casa Branca, Ulisses ta ba ten ta recebedu na Brockton. Brockton é um Cabo Verde. E ben, sima e ta sta na Kabu Verdi, e ben pa Brockton, e ba resebedu pa Maica Lobo, e ba resebedu pa, pa kes militantis di mpd pa ben faze reunion di mpd ku dinheru di povu. Kabu Verdi ku prublema, anos ku tudu prublema ki nu tene, Ulisses ta ben faze kanpanha, ta ben da instruson a militantis modi ki é pa ser na partidu. Nhos ta atxa ki kel-li, kel ómi li sta kapasitadu para alén di sirvi bolu ku mon, ki e poi nbaixador na mon, na palma di mon, kaba e kori dedu na bolu, e poi na boka, e txupa kai da palma? Agora, nu kontinua, nu kontinua, nu bai pa kel lugar ki N sa ta lebaba nhos. N kre leba nhos la na kel otu barku pa nhos pode odja. N ta, N ta atxa kel barku, ami N se pon tene el, nhos odja. Djentis, ami N ten txeu kuza na nha pájina, mi nha pájina é karagadu. Nhos diskulpa-m. Kel é un imigranti ta riklama. Nha sa ta en situason un imigranti ta sai di Merka ta sufri la Kabu Verdi i algen na Kabu Verdi ki é di mpd ta fika ta tormentau kabesa abo bu ta leba dinheru bu ta leba kondisons bu ta sufri na Kabu Verdi no é no para nu ta odja nhos odja. Parlamentar di PSV a Ilha do Sal, nu stive na bairus di Alto Santa Cruz Kel é e di atual, São kel é João, atualmenti, nhos odja, sidadi undi dentu ki sal. nu ta verifika ma kada vez más ten más baraka. Ulisses Correia Nu ta doi di fla faze kuza, si nu sta gentis. na un país en ki guvernu di mpd ta faze festa ku un krishimentu ekonómiku di más di 7,3 pur sentu ali na Ilha do Sal, a ilha mais turístika di Kabu Verdi, Nu ten milharis di pesoas ta vive na baraka i es pesoas, a maior parti, ta trabadja na un setor di turismu ki é kel ki más ta suporta krisimentu ekonómiku na Kabu Verdi. Guvernu MPD ten falhadu redondamenti na polítika di abitason, purki é inakriditável ki kada vez más baraka na Altu Son João i na Altu di Santa Cruz, na Ilha do Sal. Isu é uma tristeza pa populason kabuverdianu. Gentis, la ta mora família ku kriansas, ku bebê, ku idozus, ku katxor, ku porku, ku limária. Es ka ten kuartu banhu. Na undi ki es ta pupu? Na undi ki kes gentis li ta pupu? Gentis, nhos responde-m. Na undi ki kes gentis li ta pupu? Na undi ki kes gentis li ta pupu? Na undi ki es ta toma banhu? Modi ki es ta kuzinha? Na undi lus? Modi ki es ta vive di noti? Nhos responde-m. Nhos responde-m, gentis. Gentis, nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m. Kuzê ki Ulisses Correia. Kel agoi na ilha. Txa-m papia ku nhos un koza mutu inpurtanti. N ta bai más. N kre leba nhos la na kel barku. Kel-li na ilha di Sal ki ta entra 400 mil a 500 mil turista anual gósi li. Ki ten é paraízu ki ten 15, 20 voo pa dia ta sirkula 10 mil pasajeru pa dia bai ben avion xeiu ta bai ta ben na kel kondison la algen ki ta mora na baraka algen ki ta mora na kes baraka la ta trabadja go na otel pamodi ke ta trabadja na otel Pamodi ki el ta mora la? Pamodi el ka ten dinheru di paga renda. Renda na Sal é karu. Imajina, bu ta trabadja na otel 5 strela, na kes resort ki é pilons di kau finu. Agora bu ta ben mora na undi bu ka ten kuartu banhu, bu ka ten agu, bu ka ten lus, bu ka ten strada, bu ka ten skola, bu ka ten postu di pulisia, bu ka ten postu di saúdi, bu ka ten nada. La ta mora más di 12 mil. Pessoas da casa di lata. Gentis, nhos fla-m si Ulisses Correia Silva, nhos kre kel, kel governante la mas vez? Agora, nu ata bai na kel di sal. Nu ata bai na kel di sal, na kel ki N kre mostra nhos. Ami na kel, kel, kel ki N kre mostra nhos e di kuza. Nhos odja. Kel-li, nu tinha dos Dornier. Dornier é guarda kusteira. Xa-m pô-l ali ki N ta pâpia ku nhos. Dornier é guarda kusteira. Kel-li ki nu tinha. Kel avion li ta konsumi poku konbustível. Kel avion li présu é baratu. El ta tera, el ten un vôu trankuilu pamodi el é dura na kaminhu. Éra dôs Dornier, Dornier 1 i Dornier 2. Ami N trabadja na TSV, N konxe kes Dornier. Es bende kel-li stragadu pamodi ka ta vua. Olavo bende-l. Pa mi N ta lenbra klaru, Olavo bende-l. Es e vua di Praia pa pa Senegal. Kel avion li kunpradu pa ba vua na na Áfrika. Nu a kunpra kel-li 15 milhons di dóla e faze un voo. Kel-li é un avion ki nu tinha ki ka meste gastá kel dinheru. Se tinha prubléma, pon pon ke vua pa Senegal. Ok, se tinha prubléma, prubléma ta rezolve, el ta vua pa tudu kau, el vua tudu Kabu Verdi. Es salva monti koitadu kel avion li. Es bendi kel avion li, es ba kunpra un di 12 milhon di dólaris, foi 15 milhon di dólaris. Kel avion li sta paradu. Nhos ta atxa ki é normal? Ulisses Correia Silva ta mantém frenti di primeiro ministru di Kabu Verdi? Nu ata bai mas. Nhos odja, kel-li é kel un voo ki el faze, avion fika paradu. Kel un duenti la ki munta kel avion di 15 milhon di dólar ki es fla. Nha gente, é duedu na mundu. 15 milhon di dólar, bu ta panha tudu kel família ki sta na sal, na baraka, bu ta poi bloku, ta da-s kada es un kuartu, un kaza, eli, é, é, kaza, bu ta da-s kada es un kaza di 3 kuartu ku un kintal, ku un kuartu banhu, kel dinheru ta da pa fai strada, ta da pa poi água, ta da pa poi lus. 15 milhon di dólar ta da pa faze kel un sidadi di kel kes jenti sa ta mora la. É, é só ka, lata, madera, papelon ki sta la. Es ta, bu ta panha, bu ta faze un kaza só di bloku, tedja, poi algen mora. Ulisses ta kunpra un avion, el ta dexa-l paradu. I ka el ta ba, el ta atra un mudjer na praia di 60, 60, 69 anu, ki mudjer podu na rua ba para ospital. Mudjer sta na ospital, é kapas ti di móre. Mudjer ta na ataki, el ta, el ta sai di juiz. Mudjer, si mudjer tinha prubléma, gosi ki prubléma? É un guvernu ki ka ta púrdua koitadu. Ulisses Correia Silva ten ki tradu. Nu ata bai mas. Nu ata djobe. N ka sta ta ben djobe kela nau. Para. Kel di avion ki N kre. É di avion ki N kre gosi. Di avion nau, di barku. Kel di barku. Ami é kel di barku ki N kre gosi. N ka kre papia, N ka kre mostra más nada. Non di kel barku. N sa ta spera pa N oia kel barku. Ah, ali li. Ali N txiga nele. Nhos odja. Kel-li ki é kel terminal. E ba xou, kel-li ki é kel projetu inisial. Kel-li ki é nhos é projetu mo termina. Djen, kual é diferensa ki sta li sima? Nhos fla-m, nhos fla-m 20 diferensa na kel na kel arkitetura li. Nhos responde na kes projetu li. Nhos fla-m 20 diferensa. Nhos fla-m, nhos fla-m favor, pamodi N kre odja 20 diferensa na kel projetu li. Ulisses Correia Silva, kel omi la, kel omi la, kel omi la faze mal pa nos tudu, jenti. É triste, nhos odja. Nhos odja kel porcaria li, kau feio, nhos odja kel outro la, espaço verde, 3 prédio. Agora, Ulisses Correia Silva fla na entrevista ki kes espaços li ki fika, Ulisses é tão mentiroso ki na rádio di Brockton el fla ki el fazedu pergunta, abo si projetu tinha kes 3 prédiu la ki un é parki di kar, kes otus é ta da pa hotel, ta da é un monti di koza ki tinha nel, loja, tudu koza la ki é prédiu di é kantu andar, jenti xa-m konta kantu andar, nhos odja un para un, dos, 3, 4. Di kintu andar, un, kel é un, kel otu li, djentis, xa-m poi pertu pa nhos pode odja. Nhos fla-m kel é kantu andar ki sta la sina, nhos, nhos ki ta konta. Nhos fla-m kantu andar ki sta la sina. Nhos konta, nhos konta andar, djentis, nhos konta. Un, ami N odja un, dos, tres, kuatu, sinku, seis, seti, oitu andar. Nhos odja kel otu li, kantu andar ki sta na kel-li? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Un parking lot di 6 andar y kes otu prédiu di 8 andars na kel terminal di Portu di Son Visenti. Agora gosta N fla nhos go, kantu andar ki sta na kel-li? Kantu andar ki sta na kel otu li? Reju xon Reju xon Gentis, reju xon Nhos odja la Kel é reju xon Nhos fla-m ki kantu andar ki sta la sina Nhos fla-m kantu andar ki sta la sina Nhos fla-m kantu andar ki sta la sina Agora nhos odja Sen ser kes spasu verdi Sen ser kes tudu koza ki es ten na parki la dizenhadu Nhos odja na kel otu li Kuzê ki ten na kel ladu li? Nada. Agora nu en odja kel barku ki N fla nhos ma N ka ta perde-l nau. N ka ta sai di linha pa N skese-l nau. Ali la li, terminal di Son Visenti. Nhos é barku ta atraka. Nhos é modi ki kel kapiton odja kel lugar. Nhos oia la. Dos barku, un trakadu, kel otu ta atraka. Nhos é kes prédiu la. Ma prédiu é más altu ki barku. Nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja, ka? Nu ata bai. Nhos odja. Nhos é barku, nhos é prédiu. Prédiu más altu ki barku. Nu ata bai. Nu bai go odja kel terminal do cruzeiro do Porto de Mindelo, ok, muito bom. Nu en odja kel Txon é, Cabo Verde sta mal a pior. Txon é keli kze. Nhos obi, nhos obi keli. Residência em Chã de Galinheira, no Nhos obi. concelho do Porto Novo, em Santo Antão. Nhos As obi. autoridades admitem a possibilidade de homicídio, mas as circunstâncias da morte ainda estão por esclarecer, estando o caso sob investigação. Nhos odja. O corpo foi encontrado por familiares e, segundo informações preliminares fornecidas por uma fonte policial, a vítima apresentava sinais visíveis de agressão física, o que levanta fortes suspeitas de homicídio. O Nhos odja. caso ocorre no momento em Leon. que o concelho celebra as festividades em honra ao seu santo padroeiro, mergulhando a comunidade local num ambiente de choque e Kel é na consternação. Santo O Antão. levantamento do cadáver ocorreu apenas por volta das 15 horas, após longa espera pela chegada da polícia judiciária, que se deslocou da. da ilha de São Vicente para o local. As Pulísia disloka di Son Visenti pa Santu Anton pa ba faze levantamentu di kadavra na na Son na Santu Anton pamodi ninhun pulísia na Santu Anton ka pode lavanta kadavra, kel kadavra fika la mortu na txon ate pulísia ben inda grasa pamodi ten kel 2 barku Praia i Son Visenti Santu Anton ki pulísia judisiária bai. Gente, ele N ka sa txora no, é mágua dimás. N ka sa na drama no, N ka kre kili no, N ka kre kili. N ta aguenta nha dor, N ta kontinua ta faze nha live. Pamodi kel omi la, kel omi, kel omi la, é, é kel omi la, N ka sabe kuze, N ka, ti pa la, ti N ta tranka, N ka kre nen ben txora, N ka kre txora, N ka kre txora, N ka kre txora. Nu odja, nu obi es notísia li. Kel-li é un ómi ki sta goberna país. Nu odja. Autoridades já deram início às investigações para apurar as circunstâncias da morte e identificar possíveis suspeitos. Enquanto isso, os familiares pedem celeridade Nhos odja nas apurações kuzê e ki milísia justiça é para a kapás. jovem vítima. Ainda na manhã deste domingo, uma Otu. mulher de 39 anos foi encontrada inanimada na sua residência em Abufadouro e rapidamente transportada para o hospital local, onde viria a falecer. As causas da morte permanecem desconhecidas. Nha, kuzê ki nha sta fla-m? Kel-li é na Santo Antão. Ospital ka ten kondisons. Mudjer móre, é atxadu inanimadu, é lebadu pa, pa ospital. Pa alén di kel ki é matadu, no mésmu dia, no mésmu óra, no, gentis, é, é, es govérnu li ka kria kondi, es govérnu li tene povu dodu, tene koitadu. Anho nhos ka ta odja, nhos ka ta odja situason di Kabu Verdi, pamodi no, nu ta, nu ta odja kel otu Kabu Verdi. Gentis, nhos ba na kau di koitadu, nhos odja situason ki sa ta vivedu. Rapazinhu matadu, pamodi atxadu ku xispa golpi di faka. Speradu ti judisiáriu ben di Praia, di, di, di Son Visenti. Nhos imajina, pa barku ben, pa, pa ta komunikadu Son Visenti, pa ba preparadu barku, pa barku ben, pa ben traze, pa ben faze levantamentu di korpu. Algen tudu ta oia kel korpu la, pulísia di Son, di Santu Anton ka ten, ka ta pode faze kela pamodi pa invistigason. Inda N ka pasa na kel barku, inda ka ba pa tras nau. Dispos, kuzê ki ta kontise? Na mésmu óra, es ta atxa un minina, un mudjer, déntu di kaza inanimadu, ta lebadu ospital. Ospital ka ten kondison, dja ta móre déntu di ospital. Agora, nhos obi, nhos obi pa nhos, pa nhos ka fla pa N sta konta mintira. Pamodi Santu Anton ka ten ospital, nhos odja. As causas da morte permanecem. Nhos. Os familiares pedem celeridade Nhos nas odja, apurações é e família mo ta justiça fika. para a jovem vítima. Ainda na manhã deste domingo, uma mulher de 39 anos foi encontrada inanimada na sua residência em Abufadouro e rapidamente transportada para o hospital local, onde viria a falecer. As causas da morte permanecem desconhecidas e o caso também está a ser acompanhado pelas autoridades. Adolescente de 15 anos foi encontrada morta, foi encontrada sem vida na manhã deste domingo na sua residência em Cha. Gentis, mininu di 15 anu, mininu di 15 anu, no para, kel-li, kel-li é más un, para. De Galinheira, no Di Gali. concelho do Porto Novo, em Santo Antão. Kel-li é di Galinheira, kel, é sima N fla nhos, di Galinheira na Santo Antão. Ki dia na Santo Antão ta parse mininu di 15 anu matadu ku faka? Ki, ki dia nhos é kela ta kontise na Santo Antão? Se é na, se é na praia, se é na praia, nu pode ti intende pamodi ten txeu problema di droga, pamodi kuzê, sta xeiu kokaína na Santo Antão. Ami N tene informason ki ka ta da pa N papia, pamodi ka ta da. Nhos sabe, pegadu barku, pegadu un monti kokaína na Santo Antão. Santo Antão ten, algen ta ba kunpra kokaína la Santo Antão. Nhos odja un país modi ki txiga. Santu Anton, un ilha pakata, pa mata rapasinhu ku faka. Gentis, gentis, es governu li ka kria pulítika sosial. Agon, xamé na kel li barku pa N tirmina live, pa N ka fika riba di kel li, ok? Nhos odja, el ta dixi di kel avion ki el kunpra pa 15 milhon di anu, el na bazofaria, na xou. Má Ulisses go, Ulisses é pa toma midida ki el própi gentis. Nhos obi. Xa-m djobe kel di barku. N ten ki atxa kel di barku, dja. Nhos para li. Ali, N atxa kel di barku. Dja N txiga na barku. Porto Novo, seu. Nu en odja. Notísia ki N ta poi. Nhos para. Nhos odja. É ka kel-li nau. Para. Xa-m poi kel notísia. N kre oiá kel barku ta bai go pa tras. Para. N tene li sine. Ai li. Djentis. Nhos para djentis. Nhos odja. Ai li sine. Xa-m lé kel notísia. Xa-m lé kel notísia. Ok? Xa-m lé kel notísia. Decisão do comandante do navio foi comunicada pela administração de Enapor. Kuzê ki kontise? Última hora, comandante do cruzeiro Seven E aborda kel trakason di inugurason di barku Seven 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 Sea Voyage na São Vicente. Não, é rapazinho ki matadu i un minina di 30 39 anu atxadu dismaiadu ba pa hospital morre, ma Santo Antão ka ten hospital. Ok, nu para. Nu tene dia di inugurason. Na dia di inugurason, barku bai ti txiga, txiga na portu, entra portu, pa ba traka, barku ka odja prédiu, barku ka odja kes uma konstruson ki ten, barku fika, kapiton fika konfuzu. Purkê? Barku tanbe ta da informason. Fundu di kel di kel kruzeru é prigu pa kes barkon traka, purki movimentason di areia subi, sugundu informason ki N ten. Agora, kuzê ki kel barku Seven Sea Voyage faze? É pasa informason pa otu kanpani. N ten serteza ki talvês notísia kóre internasionalmenti. Nu ka txiga, inda nu ka resebe kel notísia li na Kabu Verdi. E ka txiga na pod, ninhun podcast inda. Djentis, N ta pidi nhos pa nhos invistiga. Bon, N ten faze invistigason di kel, di kel kanpani li pa mi N sabe kel pur, pa mi N sabe kuzê ki, kuzê ki sa ta kontise. Si sai na jornal, poi ten ki sai na tilivizon, pamodi djentis ta iziji. Nhos odja un situason, nhos odja un situason ki é gravi. Abo kantu kel 7 sea voyage ba pa São Vicente e ka traka pamó porto ka tem kondisons porto ka tem kondisons kel porto evaluado é 3 milhões de contos e 3 milhões de contos e 600 mil conto ki ta dau quase 40 milhões de dólar Kel portu fika tinha ka resebe un barku. Dispôs, dia 6 di julhu, kel barku ki é Prince, Princess, para, N tene li sine, kel barku Princess, un kuza si son Princess, ka dja manda anúnsiu ki dia dia 6 di julhu e ka ta pode ba traka, e ka ta pode ba pa São Vicente pamodi ondulason di ola di mar. Ki guvernu sa fla é mintira, é ka kela. Kel barku ka sa bai, nho se pamodi? Kel barku ta leba, kel barku tene 3 mil i tal pasajeru na el. Modi ki kel barku ta ba poi en kauza 3 mil i tal pasajeru é kuazi metadi di populason di Mai. Ó, metadi di populason di Mai ki sta dentu di kel barku, ki é un barku ki é un sidadi, pa el kansela viajen pa São Vicente, el kansela-l antis, es ben da notísia sô oji, má é la dia 6 di julhu ki el ta trakaba, el ka sa ta bai. Agó ondulason, ki ondulason ki ten dia 6 di julhu? Dia 6 di julhu N ta pidi pa fazedu filmajen di mar. Kuzê ki kontise? Notísia dja kóre, Guvernu di Kabu Verdi da Kabu Verdi na pédra. I N sa ta ben odja enprezas internasional di kruzerus ka ta ba pa Kabu Verdi. Kes barku, kes gumas enpreza ka ta ba traka na kel lugar. Há dias i são na praia. Ma na na kel kruzeru di São Vicente ki gastadu 40 milhões di dóla. ô más fika la paradu. É inuguradu sen barku, el sta la paradu. Agora nhos odja go, Ulisses disloka pa São Vicente ku 172 kumitiva. Tudu na hotel Ouril, Ulisses paga pa dia la 40 kontu pa noti. Nha jenti, 40 kontu pa noti, un bilheti di pasajen, kantu bilheti di pasajen na EasyJet ke ta dau? EasyJet fla é 7 kontu i 600, ka? 40 kontu faze 40 kontu vezes 7, 7 vezes 5, 35, 5 bes bilheti Portugal, Cabo Verde, Portugal, Cabo Verde, Portugal, Cabo Verde. Ulisses Correia Silva paga-l pa un noti pa el durmi na un kama. I e ben Merka, e fika na Hotel Plaza, 700 i tal dóla, 70 i tal kontu un noti pa durmi. Jenti, e ten 5 dia na Merka. I e ben ku se kumitiva go. Jenti, e ben reunion di MPD. E ben faze kanpanha di MPD. Kuzê ki nhos krê más di, di es? Kuzê ki nhos krê más, jenti? Algun nhos fla, i nhu dexa di bureza. Ela, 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 ó, ó, Naldo Júnior. Dia ki bu família txiga la ospital, obi sen sa fla, xa-m para na bo li sin. Dia ki bu família ô bo, ô un algen prósimu di bo, ô bu fidju, ô bu mudjer, ô ki for, txiga la ospital ki ka ten kondisons, la bu ta lenbra kuzê ki N fla-u. Ka bu skese. Dia ki bu família txiga la, ka ku duénsa gravi nau, txiga la, bu ta fla si, Alex dja flaba mi. Bu ta ben faze live pa inpidi-m pamodi bu família matadu ô ka ten medikamentu ô dadu injeson eradu ô ka ten kondisons na ospital. La ki bu ta ben da valor, ta fla sin sabia. Es guvernu di Ulisses Correia Silva li dja mata un monti di koitadu. Para alén di AstraZeneca. Naldo xa N da-u más un, xa N da-u más un toki li ki é pa bu bai. Má djentis, ka nhos xinti medu. Naldo, bu toma AstraZeneca? Si bu toma AstraZeneca, ou bu família toma AstraZeneca, más pa frenti bu ta ben da-m rezultadu. Ka bu skese di ki N fla-u. Ka bu skese di ki N fla-u. Gentis, situason di Kabu Verdi é krítiku. Ulisses Correia Silva, Ami N ta konsidera Ulisses Correia Silva, e txoma-n, e txomanu nos di milísia. N ta gostaba pa el éra milísia, ma Ulisses Correia Silva. Xa N torna ben pega na inísiu di live ki e fala sobri EasyJet. Gentis, kabuverdianus i kabuverdianas, kabuverdianus i kabuverdianas, kel-li, Lisboa Praia, 77 euro, sabendu ki Praia Sal, 26 kontu, 260 euro, i un, un maleta 300 i tal euro na EasyJet. Si ben ku 3 maleta, eu sa na 1000 dóla ta bai só na maleta. Ma EasyJet, EasyJet é pa transporta turista ki ta bai ku muxila. Tudu pa hotel. Agora, se bo é kabuverdianu, bu kre ba toma EasyJet, pamodi bu sa ta Kabu Verdi pa 77 dóla, e ta ba saiu mil i tal dóla la riba. Pamodi si bu bai ku 3 maleta, só di maleta eu sa na mil i tal dóla. I dispôs, agora ki bu sai, ki bu txiga sal ago se bo bu a sal ka ago po toma avion sal praia 26 kontu mas karu ki bilheti 3 bes ki bu paga di Portugal pa Cabo Verde pa sal di Lisboa sal nton Ulisses Correia Silva é ka podi para é ka podi nu ka podi dexal fazi e publicidade enganosa Porque kel-li ka ta funsiona más. Kel ki bu fazeba ku Janir Ofer Amada na béspa di kanpanha ki bu ganhaba, ki avion ba se kaminhu, kel-li ka ten más, Ulis. Ulis, des bes li, kel-li ka ten más. Francisco Carvalho prova si na Portugal, si di Lisboa pa pa Sal bu ta paga 70, 7 kontu i tal, pamodi bu ta konsigi voa Praia Sal pa 5 kontu, ma Ulisses tenel pa 26 kontu. Ulisses Correia Silva el mesmu si Janira fla el ta ba vota na Francisco, se pamodi? Pamodi Francisco ta poi bilheti pasajen 5 kontu, 5 kontu Praia Sal tudu algen ta podi bai. Kantu avion ki bu ta tene? Avion ta bai xeiu ta ben xeiu, pasajeru ta konjestiona, bon nu tene nu tene bilheti baratu, tudu algen ta viaja na barku. Abo su tene bilheti 500 skudu. Xa-m splika nhos un kuza mutu inpurtanti. Francisco ka splika nhos kel-li. Nu tene un barku ta faze Praia Mai. Praia Mai, nhos obi ben, Praia Mai, e ta leba kargas i e ta leba pasajeru. Abo si bu tene fluks, si barku bai ku xanpoi 60 pasajeru na 1500 skudu ou na 1000 skudu, ka? Na 1000 skudu, Praia Mai é 1200 ou tal something. Si bu pol na 500 skudu é kel omemu barku. Xa-m splika nhos pa nhos ntende. Djenti, nhos ntende? Nhos intende mutu ben kuzê ki Francisco ka splika nhos. Si kel barku so ku 60 algen, é 1000 eskudu, ka? 60 kontu. Si es si 500 eskudu, abo dja en vez di kel barku ser ku 60 algen, el ta bai ku 200 algen. Po bilheti ta kaba. Pamodi barku ta bai karegadu ti ta paradu algen pa ka munta barku mas pa ka bai exsesu di algen. Pa ba ranjadu otu barku pa torna faze viajen. Porque bilheti é 500 eskudu. Un algen na mai, el ta fla sin, para. Txeu bes N ta bai praia pa N ba trata un asuntu ki N ten ku banku ô un kalker saúdi ô un kalker koza. En bes di el sa ta dje el ten kel bilheti ki el ta pagaba so pa ben praia, el ta paga ida i volta praia mai. Algen di Fogu, agora nu bai, un algen na Fogu, bilheti Fogu praia ten ki ser kuazi 1500 ô 2 kontu na barku, pamodi é más lonji, ka? Abo dja kel 500 skudu. Si barku ta baba ku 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 30 ou 40 algen, barku dja ta bai ku 150 algen. Pamodi si algen na praia tanbe ki sa ta ben pa Fogu. Ker dizer, bu ta aumenta sirkulason di pasajeru. Kel barku ta gasta o mesmu konbustivel, kel barku ta gasta o mesmu ora, kel barku ten o mesmu tripulanti, kel barku ka ten nada di diferenti. É so aumenta pasajeru na vou, na viajen. É un koisa ton sinplis i un mas un koisa. Si rabidanti ta lebaba un tonelada di banana, di, di produtu pa la bendi, dja el ta fla si, ah, i, i nton komu presu é ma baratu, dja el ta leba 3 tonelada di produtu, banana, papaia, tumati, tudu kes ortalisa, vejetais, fruta. Ora ki ta txiga Maio, ta txiga Fogo, ta txiga Brava, ta txiga Son Nicolau, ô ta txiga Son Vicente, ta txiga, el ta txiga na presu baratu pamodi dja u tene exse, dja u tene produtu dimas ki tudu algen ta pode konsumi. Pamodi bo dja su ta leba, su ta lebaba 20 katxu banana, dja bu ta kumesa ta leba dja 50 katxu banana pamodi barku é baratu, presu é baratu, presu, abo presu di barku ki ta determina presu di produtu na ilha. Abo dja rabidanti un algen dja ki ta fla si, no para. N tene nhas kabra na mai, N ta entra na barku li, N ta bende-l la praia. El ta paga 500 skudu, el ta poi se, se, se 4 kabra, se 4 kabra, el ta ben bende-l 15 kontu na praia, ou 10 kontu, modi, dispôs el ta ba mai xeiu se dinheru. Kel otu dia el ta torna panha barku, ma barku ten tudu dia, purke? Purki barku ten tudu dia? Pamodi barku é baratu. Si barku é baratu, tudu algen ta viaja tudu dia. Dja bu ta ten sirkulason. Di mai bu ta leba, bu ta leba kabra, bu ta leba pexi, bu ta leba karvon, bu ta leba sal, bu ta leba keju di praia, bu ta leba fruta, ortalisa, vejetais. Ker dizer, bu ta ovi trokas kumersiais pamodi tudu é baratu. Barku é baratu, pasajeru é baratu, tudu é baratu. Kuzê ku ta faze? Konbustível é kel mé. Pasajeru ta omenta. Tripulanti ta resebe omemu dinheru. É pa mês. É 20 kontu, é 30 kontu. É kel-la ki el ta resebe. Ka? El ta resebe, un tripulante ta resebe 40 kontu. Sô ki el ta faze mai praia más txeu. Poi 40 kontu pa mês. El ka sa ta pagadu pa, pa bai ku ben, nau. El ta pagadu mensalmenti. Mas se na Mérka, bu ta trabadja pa óra. Kuantu más óra bu trabadja, más bu ta pagadu. Na Kabu Verdi ka ten kel-li. Na Kabu Verdi ta pagadu kel é, é tangente. Nton, Francisco Carvalho vai ta poi 500 kudu, 500 kudu ta funciona pamodi e tudu algen ta viaja e ta e ta e ta e ta mo ki ta fla e ta e ta e ta increase movimentu di turismu. Increase quer dizer e ta aumenta movimentu di turismu nasional. Abo dja un algen di mai ta fika na praia, un algen di praia ta pa mai, un algen di Brava ta pa Fogo, di Fogo ta pa pa Santu Anton, di Santu Anton ta pa São Vicente, pamodi nu tene barku ta sirkula tudu. Kela ki é turismu nasional. E ta fasilita. É keli ki Francisco da prova. E tanbe ten un koisa, un algen dja ki kre munta barku, el ta munta avion 5 kontu. Imajina, bu ta São Vicente 5 kontu. 50 dóla. Bu ta paga, bu ta munta avion, bu ta ba São Vicente 50 dóla. Nhos sabe ki pa Sal é 26 kontu, 220, 260 dóla. Ulisses Correia Silva rouba povu di Cabo. Dipôs el fla ki el tene 3 mil vaga pa studanti na universidadi di Unicv. Abo ben ta rouba 9 anu nton. Agora nu ben odja, pamodi Francisco Carvalho kria tudu es kuza li ka? Dispôs el fla ki luz, luz na rua, nhos odja un situason. Luz na rua, oji, oji nu sa ta pega riba del, pamodi el, gentis, el, xa-m fla un kuza. Ulisses Correia Silva ka ta txiga ileison 2026, N ta garanti nhos. Pamodi é un vergonha, pamodi kuza sta ben pega duru, inda inda nu sta na kumesu. Pô PAIC, kuzê ki sta ben kontise? Ulisses Correia Silva, abo ora, nhos obi muitu ben, abo ora ki Ulisses Correia Silva ben analiza situason modi ki koisa sa ta ben funsiona, modi ki internet sa ta ben, modi ki publisidadi sa ta ben, modi ki es ta dismaskaradu, tudu ses vídiu ta ben, na undi ki el ta bai? Nhos responde-m. Agora, nu fala, e poi, e fla lus na rua é di grasa. Abo kenha ki sa ba anda na rua di noti go na na praia? Nhos responde-m. Na praia, algen ta ba, abo rua na, abo, pamodi e ka poi tudu algen di praia lus di grasa na kasa? Ami no, nu kre lus, en ves di bu poi lus di rua di grasa, poi lus di dentu kasa di grasa. Ami kela ki N kre odja. Kela N ta fla sin, grandi inisiativa. Agora, bo na rua ku sa poi lus di grasa, bo, abo algen sa sai ku kasu bodi, abo sta matau dentu kasa, bo nta mas na rua, ka sin? Lus di grasa. Ker dizer, tudu kela é kanpanha eleitoral. Kel-li tudu é kanpanha eleitoral di legislativa ki tene. Pamodi Francisco Carvalho, Ulisses, el, kuantu más Francisco fika kaladu, más lokura Ulisses ta faze. N ta pidi Francisco un koza, ka bu responde Ulisses Correia Silva dizimola. Dexa-l sima es ta bai la. El ta da kabesa na pedra ti el ta para. Pamodi e ka tene alternativa, e ka tene planu, e ka tene projetu, e ka tene stratéjia, e ka tene objetivu, e ka tene nada. Nton, kuantu más e ta ben ku otu projetu, dja el ben ku EasyJet, ka e ta ben ku otu, e ta ben ku otu projetu. E ten monti, e ta ben ku monti lokura pamodi e sta trapadjadu. Oji é un kuza, manhan é otu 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 kuza. É un país ku tene na mon. Dexa di idiotice, dexa di ser idiota. Porque kela ki Abraão Vicente faze, faze da, da flexão da barra, subi, da, subi bua, ba bua di paraquedas, da, carrega maleta, carrega keli, carrega panela, frega panela, suja di tisna, cozinha, da keli, grita, corre, vra, vra, foi tudo de leviandade. Kuze ke toma na fim? 11 mil votos. Abo se u começa kes loucura li ki bu sta na el, gosi di lixo, para bu ta odja. Abo e ki nomi ku ta ben kel? Ku el fla-m, bo ten poi korpu rixu tanbe. Pamodi es kuza li dja sta dimás. Dja sta dimás. Tudu algen sta li pa nu ganha es 2026. Gentis, N ta para pamodi dja N dura nes live li, purki Ulisses Correia Silva é un omi fora di juís. Dja el da barku na rotxa, e ka faze nada na 9 anu, e ka ten nada di danu. Se ka fazel antis, e ka, e ka na seti mes ke sa ben fazel. Pur isu, N ta fla tudu imigranti, nu pripara, purki nu ten ki faze un kanpanha di risensiamentu. Nu ten ki da riba di kne, ki, ki, kresh, kresh ki é Konselhu Risensiamentu Nasional. Ma PAICV ten ki ben papia, es ten ki prununsia. Pamodi nu nu ta trabadja, nu nu ta faze movimentu di fora pa dentu. PAICV ta faze movimentu di dentu pa fora. Nu ta pode konverge. Povu i PICV sa konverge. PICV sa novu. E sta remodeladu, nu tene novu prizidenti, novu visi-prizidenti, nu tene Janira komu ki é lider di PSB, nu tene, nu ta ben ten tudu diferenti, novu sekretáriu jeral, tudu PSB sta priparadu, es sta armadu, kuartel sta armadu. Agora, nos ki é povu, nu ta ben, nu ta ten kel konverjénsia. Ulisses Correia Silva ka ten xansi más. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi, muitu bo noiti. Nhos konpartilha es vídiu pamodi kel-li é di kes vídiu ki bali montanha di dinheru. Bu ka ten présu pa bu paga-l. Purki N faze nhos tudu xinti ki es govérnu li ten ki sai. Nhos tudu skrebe go FC7 nu fitxa live. Tudu algen pa skrebe FC7 nhos fitxa live. Tudu algen pa skrebe FC7 pa fitxa live. Tudu algen skrebe FC7 fitxa live. Xa mi odja pa mi xa skrebe di meu propi tanbe. FC7 fitxa live. Pa mi so letra maiúscula ki N ta skrebe kel. FC7 fitxa live. Djentis, dja N poi di meu. FC7 fitxa live. Dja sta djentis. FC7 fitxa live. Tudu algen skrebe FC7 fitxa live. Nu fitxa live ku FC7 djentis. Tudu mundu FC7 fitxa live. Tudu mundu skrebe FC7. Kel-li é Francisco Carvalho, nos númeru 7. Tudu algen, ka da dedu pa altura nau, skrebe FC7 fitxa live. Gosi é si ki nu ta trabadja. Nu ta trabadja tudu ku kabesa pa nu pensa purki nos gosi é nos ki sta ben toma nos tera. Nos tera é di nos povu, nos tera é pa nos povu. É ku PAICV Francisco Carvalho. Nos tera é di nos povu, nos tera é pa nos povu. Nton gosi li nu ka pode dexa MPD toma-nu, faze-nu más di ki sima es sta faze-nu. Ka pode, ka pode kontise más. Jenti, é morti dimás, é sufrimentu dimás, é dizusperu, é tormentu, é família, é droga, é álcool, é morti, é tudu kel-li. Es governo li nu ka krel mas e tem ki sai djents nu tem ki trabadja a sério es trabadju li a sério tudo algen skrebe FCC djents txan ba kume pamodi n tene fomi txan kansa n ta dizeja nhos tudo muito boa noite muito boa tarde nhos kontinua ta skrebe FC nhos konpartilha video ali n ta pidi nhos un favor kada un di nhos nhos konpartilha pa ntupi kabesa di Ulisses. Pamodi ta da kabesa na pedra ti e para. El, kuantu más nhos konpartilha, kuantu más nu solidifika, el ta da kabesa na pedra. Pamodi dja ku ke ta doda nu mesmu, el el sta la pamodi ka sta ntende, el ka faze nada pa nos povu, so disgrasa. Nton txau txau, Deus ku nos. Txau txau, Deus ku nos.